Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum téléspectateur ɓen fow, en salminii mo kala innde mum e yettoore mum, e anndunooɓe hannde kadi en aray ka émission men Ndaaru Yiɗaa. Émission on ɗon anndi tous les jeudis, ko o wiyetee émission Ndaaru Yiɗaa. Ɗon anndi non, kono mi yewti on non, souvent haray ɗen mari retardement gokkun, kono non mi sikki tun retardement hannde ko 5 minutes waɗi retardement. Y a pas de problème, en salminii jama on fof, kala wonɓe ndaarde Jama TV. E salminiraaɓe men ɓen, e baabiraaɓe men ɓen, e kotiraaɓe men ɓen, e bappiraaɓe men ɓen, e soriraaɓe men ɓen, e kawraaɓe men ɓen, e kala mo wonɗaa hoore ma, en tout cas, hino anndi télévision Jama TV on, hino ɗo e Sénégal, en tout cas, no servude jama on ko welata ɗum kadi ko ɓe yiɗi. Donc, haray en kala mo Allah tagi ko satti e hoore mum, en toriki Allah yo Allah on ittu. Haray non, ɗe mari deux numéro téléphone hannde, parce que la mari invité ɓe anndaa hoore ma, mais avant yo ɓe naatu, mi naada e clip maɓɓe d'abord. La mari invité ɓe, ɗon anndi Ser Kumpa Ji, ɓe mari concert, si Allah ɗon jaɓi, samedi le 18, kamɓe Naaresi Bunkaya Faya, ɓe aray ɓe jooɗo ka plateau, ɓe expliquana en ko honɗum ɓe fewndini le 18 samedi au Camp Mamelles. Mais avant ɗum ɗon, d'abord, yo ɓe naatu ka plateau Jama TV, régime on jonne lan clip maɓɓe d'abord, avant yo mi installe ɓe, mi tolna ɓe. Régime, si tawi clip waɗi prêt, mayin ka plateau. Yeah, Kumpa Ji from Wakam. Alright, Nene Jomba, Baba Jomba, onon jeyi. Alright. He, Mariama Aissatou, hannde kay o yehi ko worɓe ɓe ngarti ɗo, wo jemma miɗo humpa ñande mariage ma. He, onon, accee bonnugol innde goɗɗo. Onon ñande wo ñande ka jooɗiɗon wo ko innde goɗɗo on e bonnude. E, o ko nun anndanɗon mo. Accee bonnugol innde jam. Ko hannde hannde weli fillaade, debbo ko renti yo ɓeydude. Ndaaru ka naada koyɗe ma ɗen, ko jemma jemmi no weteyde. Ñalaande ma nden hewteyde, mbal ma muso doni doni. Aduna ko doy doy, rento ay ɓen banni jalaali. Bungu leeƴoɗaa ka tande moodi ma, barke o juma, yeeso o jama, townu jungo ma, a hersa gooto. Bappa yaaye ma ɗum le koto. Gorol dewol weltori, bonnuɓe innde ma nde weetori. Hannde ko barke suudu men tori. Allah, ɓiɓɓe barkuɓe, juɗɗe balɗe ɗen, yaaja arsike, yaadu makko ngun hajja naata. Yaadu makko ngun hajja naata. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, needi mon ndin ari ka humpano ɗo e fow. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, needi mon ndin ari ka humpano ɗo e fow. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, needi mon ndin ari ka humpano ɗo e fow. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, needi mon ndin ari ka humpano ɗo e fow. Yimɓe hannde ɓen mi huli, haala maɓɓe kan ɗuuɗi. Ɓe yalta ɓe bonna mo innde, ɓe inna o jooɗotaako e dewgal. Ɓe yara mo ƴiiƴam ɓe anndaa mo, ɓe bonna mo innde ɓe anndaa mo. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara hiɗa jogii jawdi ndi bona. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara alaa jawdi ndi heɓo. Pellutu ka tiinde ma, mayde muyɗe Alla woopataa ma. Neene Jaara, Biro, yalte sanno jalon. Ko heɓuɗon kon lootuɗo bambuɗo dankiɗo haa goɗɗo inni no yiɗi. Hey, ko wudere futu e haɓɓere goro e horde e gatal gorol e deyol. Foppu no jooɗi no haɓɓi futu. Ɓe tore ɓe okke ɓe toro Allah e dewgal moƴƴu. Hatta men fijana futu men amana gorol e deyol. Hatta men fijay haa. Ko ma men fija. Jara biro yalde sanno jalon. Needi mon ndin ari ka humpano to hefo. Nene Jara biro yalde sanno jalon. Needi mon ndin ari ka humpano to hefo. Nene Jara biro yalde sanno jalon. Needi mon ndin ari ka humpano to hefo. Nene Jara biro yalde sanno jalon. Needi mon ndin ari ka humpano to hefo. Yeah, Kumba G from Wakam. Aight. Nene Jomba, Baba Jomba. Onon jeyi. Aight. Ji from Wakam, Nene Jara, e titre maɓɓe, titre morceau on ko Nene Jara, e ɗon anndi haray tigi tigi on, souvent en yewta e fii Kumpaji, waɗen vidéo ji maɓɓe ɗin, e an jama on no humpa ko ɓe wiyete ari Kumpaji, hannde noon ko sélection mi yiɗo, e Kumpaji, ya Nares de Bunka ya Faya, donc miɗo anndi tun, samedi le 18, ko goɗɗum ngo wona yeeyde kamma men de Wakam, mi sikki tun haray ɓe yahi, ɓe moƴƴintinike haa moƴƴi, comme olof ɓe nenta dañ ko, dañe ɗo defar ju, haray ɓe moƴƴintinoyke, c'est-à-dire ɓe heɓoyi départ quoi, ko ɗum waɗi so ɓe engagé kamma men de Wakam, parce que mi yiyata on ɗo ya 1500 personnes ka natta kamma men salon ko ɗum o waɗata. Mo annda nombre salon, mi yewti on hannde ko 1500 salon waɗata. Donc ko 300 personnes o ɓurde salon Grand Théâtre. Donc, ɗum waɗi, parce que Grand Théâtre ko 1800, mais Kamma Mel ko 1500. Donc, haray Kamma Mel noon, haray ko kamɓe Kumpaji woni ko engagé Kamma Mel. Lan anndi Kumpaji fans club maɓɓe no ɗo, ɓe jenti, ɓe jenti émission on kadi, ɓe nodday ka 78 116 82 38. 78 116 82 38. Walla ɓe nodda ka 206 209 54. 206 209 54. Ɗo deux numéro, kala mo ɓe composé, ɓe naata e direct ka serveur vocal Jama TV, ka émission Ndaaroyiɗaa. Mi yon hanno la welti, parce que ko, c'est-à-dire ko ngayuji tati woni yeeso an ɗo. Haray tigi tigi on wala, e avant tout yo mi ar e heddi ɓen taw, mina Nares, assalamu aleykum. Yo, waleykum salam, e DJ Bella wala. Ara yurama e wala. Haray jama on ɓe siwgo kadi Jama TV ɓen fof kadi salminaama, haray mi yuri kadi toute la communauté guinéenne qui réside du côté du Sénégal et c'est une fierté. Ouais. Ça fait un plaisir d'être dans votre émission, là, on dit, voilà. C'est une émission de grande envergure, ouais, une émission très suivie, très écoutée, non seulement par la communauté, par nos compatriotes et d'autres personnes aussi. Ouais. Haray, franchement, non tawa haray men chapeau. Un grand big up à toi et à toute l'équipe de Jama TV. Et voilà, avant de venir au vif du sujet, quoi. Acca, haray, merci. Naresi Bunkaya Faya, est-ce que ɗa waawi anndintinde jama on ko a won Naresi Bunkaya Faya ka Jama TV ɗo? Raye kaporo, raye kaporo, raye, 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 raye kaporo, raye kaporo, raye kaporo. Yeah! Ne ko gano dalo no le ba fe do nyawaka. Raye kaporo, raye kaporo. Yeah! Voilà, Naresi Bunkaya Faya. Goɗɗum no lancanoo, walla no darnanoo, lanca, ɗum ɗo ñaawaaka fii mum, signé, ɗum ko Nares. Ɗon anndi Nares e Bobo Jinna, donc, comment dirais-je, e copain an honno? Ya, Layo. Layo, voilà. Voilà, ɗon anndi ko kamɓe wonno, voilà. Kamɓe woni na Bunkaya Faya. Faya. Lan anndi noon min, no wonno son maɓɓe welayɗo lan, e après ngarta yon ɗon. Acca, Dramé Kumpaji, assalamu aleykum. Waleykum salam, DJ Bella Jooni. Haray miɗo hiwro téléspectateur ɓe ɓen, wonɓe e ndaarde fewndo ɗo, hiwro directeur télé on, e weltanoma moƴƴa e battane darnde maɗa nden e fewndo o événement, weltano kañum kadi communauté guinéen on fof e sénégalais ɓe ɓen e manager on. Haray vraiment o weltanaama. Acca, en weltanike manager Isasi Ibrahima Sori, kan kadi ko kanko woni manager Kumpaji from Wakam. Mr Ibu, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Mr DJ Bella Joli. No marsude? Mbiɗa yeyde. No yeyde. Mbiɗa yeyde. Ça marche, donc, si tawi ɗon tun ɗo yeyde, mi annda marsude. C'est ça, miɗo wulɗa daaɗe mon ɗen quoi, il faut que mi anndita ko mon. Parce que mi yejjitino on. Voilà. Ye, Lagine konto suti. Ah, no. Jarayɗo wiya konto Lagine suti. Konto Lagine suti. Yimɓe hannde ɓe mi huli. Haala maɓɓe kan ɗuuɗi. Ɓe yalta ɓe bonna mo innde ɓe inna o jooɗotaako e dewgal. Ɓe yarra mo ƴiiƴam ɓe anndaa mo. Ɓe bonna mo innde ɓe anndaa mo. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara hiɗa jogii jawdi ndi bona. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara alaa jawdi ndi heɓo. Fellutu ka tiinde ma, mayɓe muyɗe Alla woopataa ma. Neene Jaara, Biro, yalte sannon jalon. Ko heɓuɗon kon lootuɗo bambuɗon dankiɗon haa goɗɗo inni no yiɗi. Hey! Très bien, voilà. Halla wulɗa kumpaji, parce que ko clip on tun mi yeyno, mi wulɗa Nares, mi wulɗa communauté guinéen on kadi fof no wulɗa, comme no Nares wi non, communauté on fof, parce que en sendaki le jarama. Fof ndaara e Jama TV, ka page Facebook, ka YouTube, ka Instagram, ka TikTok, haray fof no concentré e Jama TV, télévision mon ɗawrama, o ar tun o imposi e jeunesse on, haray ko ɗum woni si tawi Jama TV wiya Jama TV. Avant tout d'abord, mi artu e Nares walla Ibu, mi arta e Dramé, parce que à chaque fois, mi yiyay ɗon falte organisude concert à chaque fois, mais wawata wonde cette fois-ci, mi yi wona onon tun organisude o concert. Est-ce que ɗa walla détail yande ko honno woni o programme concert mon ɗon e wadde e Kamma Mel le 18 samedi? En fait, c'est une bonne question. Haray miɗo weltori o question ɗo. Sa yi chaque fois min faalete organisude, mais tawa hara anndi meɗen jogii staff. En tant que manager amen on wiyaali min ko ɗo rewroton, ko ɗo rewroton, a taway min wawata forcude situation, parce que hannde ko kanko woni yeeso amen, ko kanko woni ko jogii min. Ko quel que soit ko wi min ko ɗo programme ɗo woni ko waɗoton, ko on ɗon programme woni ko min waɗata. D'accord. Bon, o ndaari haa o tawi o visi hakkunde ɗo e Lagine, parce que ɗum fof no yewteede, o wi non, habbe, no woodi programme gooto mo mi woni dogude fii mum. Bon, donc, no on ɗon programme hewtoyo, en waaway ndaarde ko honno organisirten. Bon, donc, min jooɗi, min habbino haa o informe min, kanko e Nares, voilà, ɓe yewti, ɓe feppi e huunde wootere. Bon, donc, ɓe wi jooni ko ma min ndaara si tawi min waaway organisude Kamma Mel de Wokam ɗo. D'accord. E manager on dal, hari ɗum fof haɗi organise on concert, hari on heɓali appui ka o ŋaɓɓotono ɗum woni, kanko wonno heɓali appui, o ŋaɓɓotono ɗum woni haa o heɓa appui? No anndi organisation kumpaji, c'est pas petit affaire quoi. Ouais. Parce que hannde, en fof eɗen anndi honno showbiz on woniri ko saare ɗo. Bon, donc, sa yi Mokoba jooma innima, a habbolan patiento haa ndaaren programme mo anndanta hoore ma, hara ɗum ɗon wonaa fii kumpaji tun. Ko pour artiste ɓe guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen fop woni ko organisanten. Min ndaari min tawi, ah, vraiment, parce que ko pour guinéen o woni ko min wonani ɗo. Min tawi ko ma min accepta projet mo wi on. Voilà, ma accepte un projet mo wi on, c'est bien sûr parce que en tant que manager. Allez, Ibu, kumpaji neeɓi waɗde événement ji. Kumpaji neeɓi waɗde piiji dal activité ji annduɗaa hoore ma, parce que ko côté l'événementiel ɓe waɗata. Mais est-ce que kumpaji no ƴetti précaution e ngal o concert mo ɓe woni waɗde ɗo? Parce que concert waɗi engouement, vraiment promotion no yaade normal. Est-ce que ɗon ƴetti précaution e o concert mon ɗo e waɗde ɗo? Way, ɗum ɗon ko gila ɓooyi ko min ƴetti ɗum ɗon quoi, parce que anndi toujours ko min haalta kon. Toujours kala, toujours tuma min ɓooyi, min ronki min organisaali wo. Ñande min ari wo, ɓe annday ɗum ɗo vraiment no rewi laawol quoi. Parce que ñande o miɗen waawi organisude. Mais est-ce que min waawi organiser ko min faalaa kon? D'accord. Parce que hannde no waawi inneede kumpaji hannde na petit affaire e game on. Donc kadi min suusata kadi waɗde piiji ɗi anndanɗaa hoore ma vraiment fans ɓe aray, ɓe ronka hiide hoore maɓɓe e nder mum. Ko ɗum waɗi kala ko min organise, min waɗay tout possible. Min ƴetta kala ko ƴettee kon, min waɗa kala ko anndanɗaa ma vraiment kala arɗo kadi ndaaray tawa vraiment no organisation ton kadi sécurité no ton, fof mum no ton. Ko ɗum waɗi e ngal men inni, ɓay haray kadi artiste molnaaɓe no ɗo, wano Nares en. Hannde ɓee ɗo na paykoy e muraadu ndun. Ko ɗum waɗi men inni toujours tuma men organise da, min ƴettay sugu ɓee ɗo, min waɗi ɗe maɓɓe e sugu ɗiɗo concert ji pour anndingol Guinéen ɓen. Mi faala yo on anndinan, onon e Nares en e ngal. On golliday woni ka on ƴettuɓe, il faut que laaɓa. Non, anndi menen toujours kumpaji. Donc, menen si menen liggaade na koru ngon mbeɗu ngon mi watta. Parce que si min ñii tun, mo anndanɗaa hoore ma ko Mokoba e muraadu ndun, men faalte gollude e makko. Meɗen waawinde hannde kumpaji e Nares ko Allah ɓolndiri men. Kadi vraiment jikkuuji ngati tawi woni ko gootum. Parce que so tawi Allah ɓolndiri mon ndaar ma ko faalɗaa ko o faala. Donc yombay pour yo waaw yaadude. Donc men ndaari men tawi vraiment wano Nares e Wan Bagaman. Wan Bagaman. Men ɗon fof meɗen waawi yaadude organiser parce que on est ensemble quoi. On to Wan Bagaman. On ɗon no kamɓe ɓe représente min hannde o Zik FM ko Sista Asi. Ok, d'accord. Voilà, donc ko ɗum haray concert on, ko ɗum addani concert on, ko pour hollugol menen Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, artiste ɓen, ko men gootum. Menen wonɓe ɗo ɗen alaa fus ko anndanɗaa no woni hakkunde amen sina jam e salam. Ko ɗum waɗi min inni oɗo concert, min waɗi min première édition taw pour hollugol jama on. Menen meɗen wondi, meɗen jogondiri, meɗen hawti nene baaba. Game on peut-être hannde Nares no waawi wonde ɗa liggo ligge mum, kumpaji won ɗa liggo ligge, mais fof mum no waawi wa ko kente kon ko suumaye tun. Si huntama tun, mo be adde koru mum, min fotta ka tande. Awa, mo be mettoɗa. Ok, merci beaucoup, Kumpaji. Aray ko no wiɗa non. Onon groupe Kumpaji, chargé non Kumpaji ko Dramé Ibu. Ko kamɓe woni groupe Kumpaji. C'est-à-dire groupe on wiyete Kumpaji, mais mo sakke no mari sur inde mum nden feere. Pour no jama o lanto non, ko ɓe woni ko on ɗum. Voilà, ça signifie, ban groupe wa, no wawi bunka ya faya. Mi arta e Nares. Nares, ça fait Sembay, depuis neeɓi, Nares, goɗɗo alaa yiide Nares, goɗɗo alaa yiide fii Bunka ya faya. Est-ce que avant en artu ka juge concert taw, ɗa waawi men yewtude ko honno Bunka ya faya fewndori e ko honto an Nares fewndo teguɗaa koyngal ma e côté musique on? Ok, merci DJ Bella Jolie, merci pour ta brillante question, franchement. Bunkaya se porte très bien et voilà, on est en bon état de santé et ça communique, ça échange avec les amis. Et nous sommes sur des projets et pour voir comment faire revenir Bunkaya, c'est-à-dire sur la place publique, sur le marché, afin de pouvoir reconquérir, c'est-à-dire la place que Bunkaya occupait comme avant, parce que tu n'es pas sans savoir, Bunkaya a été l'un des pionniers de la musique urbaine made in Guinée, notre pays. Et en plus de ça, Nares Faya aussi se porte bien dans les bonnes et meilleures conditions. Et presque bientôt, mon mixtape est fini. Et c'est un mixtape de 16 titres qui doit bientôt voir jour avec pas mal de featuring avec des artistes aussi de renommée à Dakar ici. Aray, voilà. Ɓay anndi a waawataa innugol way, voilà, expose go tout ce qui te fait dans l'ombre à la place publique tant que wunden gandal asiraade, gandal c'est-à-dire heɓude ƴiyal, gandal ɓenndude, a waawataa expose go ɗum ɗon d'abord sur la place publique. Mais ça travaille, ça travaille dans l'ombre. E ko ɗum ɗon waawata e garanti. C'est-à-dire, si mi faami, fewndo Bunkaya waɗi, comme no wiirɗaa non, mixtape, waɗi 16 morceaux, ɗi annduɗaa hoore ma. Non, 16 morceaux ɗon, ça c'est le projet personnel, solo, individuel. D'accord, d'accord, Nares, d'accord. Et il y a le projet de groupe, on travaille sur un retour de Mais est-ce que groupe on haa jooni no Jusqu'à présent, ça existe. Même aujourd'hui, j'ai échangé avec Bobo Djinna, un Crazy. Et voilà, nous sommes sur, Bobo Djinna, voilà, nous sommes sur le concept. Et parce que kamɓe tigi ɓe tawa e concept fayande musique, c'est-à-dire, et de ce qui mi arta e jooni on point ɗon, parce qu'on va évoquer sur cet aspect-là aussi. Mais de men ndaarde comment regrouper, c'est-à-dire tout le groupe, c'est-à-dire sur un projet, tawata annanta hoore ma projet on no si gasi, parce que ari avant mi arde Sénégal, on avait déjà commencé le projet de l'album du groupe avant même que j'arrive ici. D'accord. Est-ce qu'il me fait comprendre? Maintenant, ko ndaargo ko no wurtata non, waɗa non, c'est-à-dire dans le bon cadre musical, avant d'engager le combat, quoi. Mais min si mi faayu, Nares, fewndo ni rap on alaa yaade moƴƴa. C'est-à-dire, ko nde Jani Alpha en arno ɗo e ɗe balɗe ɗo, c'est-à-dire en wan arno ɗo e ɗe balɗe ɗo, rap on fuɗɗi arde kadi ka place mum. Est-ce que onon fuɗɗinooɓe rap on hari kono tegiro rap on en place, kono no woni no law no woni, on alaa walla question? Tendance on wonaa gootum. Époque ji ɗin wonaa gooti. Et c'est-à-dire, e lawma innugo, c'est-à-dire hannde niveau rap Guinée on, c'est un peu différent, c'est-à-dire par rapport à la old school. Ou par exemple, quand tu prends, c'est-à-dire, je donne un exemple, les Kumpaji, a ndaara ɗo, c'est-à-dire génération maɓɓe Dakar on ɗo, tu vas compter, c'est-à-dire ceux qui font, c'est-à-dire du vrai rap conscient, du rap positif. Parce que na waɗugo tout rap on waɗugo, parce que nous, à l'époque, on défendait des causes nobles, on défendait la voix des sans-voix, on défendait la basse classe, on défendait le pauvre, tu vois. Mais maintenant, c'est-à-dire, rap on a tendance, c'est-à-dire, à perdre les racines. Ɗum waɗi, quand les Jani sont venus, parce que ɓe haalayno ko muusayno population on kon, ko ɗum yata, c'est-à-dire, les Jani, ils ont eu des ailes à pouvoir voler, à pouvoir faire revenir, c'est-à-dire le rap dans le milieu, quoi, faire imposer, c'est-à-dire le rap conscient, c'est-à-dire le rap qui dénonce c'est-à-dire les maux de la population, les souffrances, et non c'est-à-dire que le rap qui vient caresser les petites filles ou autre chose. Non. An menen ko ɗum ko rap conscient men watta. Positive vibration quoi. Ici. Voilà, ɗum ɗon fof no tawa aspect ji, change un peu, donne tendance dans le milieu actuel. Et lan andi avec aussi le retour de quelques old school aussi qui se préparent, parce qu'il y a pas mal des artistes de la old school qui ont fini leur album. Ils attendent, c'est-à-dire le moment opportun pour venir exposer ça, montrer, ouais, toujours, le talent ne meurt pas, c'est le travail qui paye. Faya Music, kon to jooɗi? Ok. Fayande Music, mi arta ɗon kadi e ma, parce que Fayande Music, c'est un concept, c'est un nouveau concept, c'est-à-dire créé par les artistes et pour les artistes. C'est-à-dire, Fayande Music, hannde Sénégal, on a comme objectif, c'est-à-dire promouvoir et faire valoir les artistes guinéens au-delà de nos frontières. Fayande Music, c'est-à-dire, on est là, c'est-à-dire pour vendre les talents, les œuvres des artistes guinéens qui sont au Sénégal ici, au-delà de nos frontières. Fayande Music, c'est-à-dire nous, on s'est fixé un objectif, on dit, pourquoi pas, nous les artistes qui sont là, qu'on se retrouve autour d'un idéal, autour d'un objectif, pour qu'on puisse se donner les mains, faire des trucs grandioses, faire la musique, c'est-à-dire autrement, de façon professionnelle. Je dis, pourquoi pas aussi nous, les artistes, sans attendre des promoteurs, des managers ou bien des producteurs, on peut faire nos propres événements, on peut faire nos propres projets, nos propres spectacles. Et puis, tu vois, et de la façon go, pourvu que, c'est-à-dire, on puisse un peu changer la donne et pour qu'on puisse, c'est-à-dire, imposer et vendre la culture guinéenne au-delà de nos frontières. Ko ɗum woni cette fois-ci, avec Kumpaji et avec l'accord de manager Ibrahima Sori, Wan Bagaman et Diallo Til, avec des personnes aussi ressources qui sont parmi nous, mais nous va de faire un projet idéal. Là, on va regrouper tous les artistes guinéens autour d'un idéal qui est le rouge, jaune, vert, comme première édition, vol 1. C'est-à-dire, et dans cette première édition, on a même des artistes qui doivent quitter en Europe. Il y a d'autres qui doivent quitter en Israël, Mr. Dia. On a un Real Dom, on a encore France U, il est déjà là, il est atterri. Il y a un autre aussi qui est Nati Davega qui doit quitter au Portugal pour le concert là. C'est-à-dire, c'est pour te montrer combien de fois, c'est-à-dire, concept n'est pas là, impose au niveau de la musique urbaine, c'est-à-dire, ko goɗɗum ko wata changugol ɗon on. Enen tigi, même vous, les animateurs, ou bien les DJ, onon tigi lan andi, on tawete accompagnugol idée on, parce que ko mawni, c'est pas seulement pour la Guinée ou bien pour le Sénégal, mais c'est au-delà de nos frontières. C'est pour cela, cette fois-ci, mi inni de faire quelque chose. Tawata way Guinéen fof yiya hoore mum ara na affaire forestier, na affaire pullo, na affaire soso, na affaire maninka, mais c'est le rouge, jaune, vert, la culture guinéenne avant tout. D'accord. C'est d'où le concept de Fayande Music. Merci beaucoup. Dramé, Fayande Music, parce que on créé ɗum ɗo, on jogi. Est-ce que c'est facile yo fop wonu huunde wootere, naata on structure ɗon, waawa gollude mum pour yon yiw hoore mum e côté musique guinéen kon ɗon waɗde, e côté musique urbain kon ɗon waɗde ko? Ɗo andi fewndo ɗo ko wonɗen ɗo, hay gooto waawata wiide fow waaway arde fotta e huunde wootere. Mais non, neɗɗo kala neɗɗo mo annduɗaa hii oo ɗoo ko liggotooɗo e hoore confiance e mo gomi ko woni e waɗde kon, vraiment haray on ɗon imo waawi arde o naata. Mais wiyata non goɗɗo falla force kañum kadi vraiment ar naata. Ko an jooɗoto ndaara hii ɗum ɗo ko ɓe woni ko ɓe créé ɗo kon, ene ɗum ɗo ko pour Guinéen on fop, pour Africain on fop. Voilà, ɗon sa ndaari a tawi no intéresse ma, hiɗa waawi arde naata. Parce que wona wi'ugol tun e ko fii Nares walla ko fii Kumpaji ou ko Wambagaman ou ko Paul to. Non, non, ko pour Guinéen on, pour Africain on. Voilà, c'est pas être facile quoi, mais en tout cas, kala ko wi'uɗaa arata tun wi'a hoyay. Ko sur le début sattay, sattay han satta. Mais après, si tawi on wakkilike hawri ko e hoore goonga woni ko wonɗon, e ko ɓooyi fof ko ɓooyi aroyay, e on yimɓe ɓe anndanta hoore ma haray hiɗo waawi nantondirde, naɓon culture on yeeso, hiɗo waawi continde golle ɗen. D'accord. Voilà. Merci beaucoup, Dramé. Bala mi ari e deuxième clip, Kumpaji on. Mi arta e Ibrahima. Ibrahima, hannde mi yii, en tout cas, affaire ji no ɓurti change-ude. Mi anndaa so kaalis on heɓe si keskiya. Mais Ibrahima, ko honɗum prépare ɗon samedi le 18 pour mélomane ara ɓen? Parce que ɗa anndi ko mélomane on ɓurata arde accueillir le rap. Donc, menen nde ñande so a yiilan. Non. Petit a gayni taw ko si ngan. Lannino. Ɗo mi toon jaabaade ɗon tan, mi tooña o copain ɗo seeɗa. Innu mo yo ɗoyti français, la acci. Yo wowlu français. Non, la acci patan ɓe. C'est intégration. La acci patiyan ɓe yeeyɗa gerte caaf, ɓe ɗatta français. Non, c'est l'intégration, hein. Il faut parler ce que, Manares, parle ce que vous vivez. Ici, si c'est Jama TV, c'est Jama TV. Tout le monde va écouter, donc, voilà, ko fii jama. Voilà. Allez-y. Ala wonde pulaar, ono wonde pulaar, miɗo wonde pulaar. Laisse-lui exprimer en français, c'est bon. Ala problème. Mi faalaaka tun mi yalta paten ene, ko ɗum ɗo waɗa wonde wolo. Voilà. Aywa, aywa, voilà. Hakkilo mutam, voilà, menen ko men polyvalent, hein. Ala problème, inchallah. Ok, jooni haray, donc, toujours ko lanɗa kon, c'est très important kadi pour a fans ɓe, ɓe annda ɗum. Ɓe anndi toujours ko min haalata kon. Kumpaji toujours tuma jooɗi ronki, ɓe ronki ɓe yiide o. Min susta artoyde, min suppito, min addana ɓe ko anndanɗaa vraiment ɓe ne, a, ɗum ɗo na ligge. Inchallah rabbi, nden ñande kadi ɓe yeey kumpaji keso goo kadi. Parce que no min woyri non, ko kumpaji men inetee toujours ko piiji ɗi anndanɗaa ma si min ari, min humpiten piiji ɗi anndanɗaa ma o inna en, a, jakko ɗum no waɗi ɓe waɗi haa ɓe inna kumpaji. Donc ñande concert o, inchallah rabbi, on yeey piiji kesi, on yeey kadi ko anndanɗaa ma vraiment. Kala arɗo ɗon kadi, si Allah jaɓi, weltanto kumpaji, si Allah weltano kadi Nares en, parce que hari, vraiment, ko ligge ɓooyaaɗe liggeede ley, si yaltina fen ɗon, inchallah rabbi non, nde ñande kala arɗo, o yeey piiji goo kesi kadi, si Allah jaɓi, e nder kumpaji. Avant yen yaw ka clip kumpaji, deuxième clip on, numéro téléphone ko numéro non, 78 116 82 38. Faalaaɗo yewtude e kamɓe ɓe, onon fansi ɓe, surtout ma joɗɓe Wakam ɗo, ɓay télé on ɗon, ɗon ndaarde mo Wakam, ɗon ndaarde mo ka YouTube, ɗon ndaarde mo partout, ɓe Mbuuru kadi, mi salmini ɓe Saly Portugal ɓe, parce que à chaque fois ɓe nolla ɓe na Grand Bella hokku men dédicace. Donc Mbuuru, Saly Portugal, mi alaa wolde nde hay gooto, mais on fof miɗo salmina on, miɗo weltani on. Donc parce que télévision on, o yaaji haa gasi, miɗo anndi client buy way Mbuuru kay kadi ara pour assisigol concert on. Allez, miɗon anndi non o yii fewndo hannde la watti Macky Sall. Je vais vous montrer, hein, Macky Sall on yii ko. O Macky Sall ɗo non, miɗon anndi kala faalaaɗo yiwde ɗum ɗo walla faalaaɗo impude ɗum ɗo, mi jonnay mo ɗum deux numéro ko nodda. Ɗum ɗon non, jooma mum no wi'ee Wuuri Création. Wuuri Création non, o joɗɗo Médina, ka centre commercial Cinéma Vox, ka ancien Cinéma Vox on ɗon, ko ɗon centre commercial o woni mo ɗon, premier étage. Kala faalaaɗo yawde ka Wuuri, a waɗay 77 076, non, attends. Attends, 70. 70 776. Ɗum ko Petit Bari. Apprenti jo makko on. Ñoowo Macky Sall o goo tigi, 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 tigi. 076 68 43. 076, 0 70. Anndi ko hirtoɗaa no teddi. Non, 70 776. Yaafee dey. 776 63 43. Ɗum so noddi Petit Bari, o anndina en ko honno Macky Sall e gonen toon. Wuuri noon jooma mum tigi, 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 maître John, ñoyɗo yeeya on, mo jogii 77 017, kan kadi ko ɗum numéro makko, 017. On faami ka yetto soɓe. 99 30, 99 30. 017 99 30. Ko Wuuri Création, ɗum ɗon mono faala ko e ɗo foti no arlan immi dari mi holla on ley haa dow ko kañum. O yii ka foti haa maayi. Régime, adnan clip kumpaji. Régime, Wuuri, hara. Today, we have ourselves. Tomorrow, we may have nothing. Omar Sangare featuring Kumpaji. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Africain. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Polonais. Ardiiɓe ɓen makiino yen wowwa. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Américain. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Africain. Ardiiɓe ɓen makiino yen wowwa. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Guinéen. Hari ka diina pullo wana ko sakkiti. Diina pullo anndira. Waywa doleke hannde fow no sekkiti. Hanki hecci hanki siɗɗo woodi. Hannde fow no saakiti. Suka pullo haɓɓiti ka fijundaaru wana kañum sakkiti. Inna fini fijira beere drogue fiima hakkille mum ɗe saakiti. Yalta juuɗe holla kuuɗe bonɗe amma bombas. Debbo pullo lummino gorko ɓaawo siŋo waƴiŋa. Honto hula hersa o ko pullo anndira. Kala mo haalanɗa haalɗaa goonga o taƴo ma dira. Fotta yewta foppu wi'a ko maaku, woɓɓe daro sengo wi'a ko ɓakku. En fokkiti kono en siwa hewtu. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Africain. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Polonais. Ardiiɓe ɓen makiino yen wowwa. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Américain. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Africain. Ardiiɓe ɓen makiino yen wowwa. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Guinéen. Waxante dëgg jot na, xàmmeetuma samay doom. Jikko ju bon, doxe taat nen du lu ñu moom. Ñàkk kersa, jom bu doon góor mu ngi yoom. Génération wow bët, ñeme def lu ne. Bëgg buzz, internet fu teeku taatu neen. Dafa ñaaw, jafe imaginer. Everyday yeewu jàkkaarloo imaginer. Génération juddu màgg tey fowum taat. Génération gaaw a fayr, génne paaka faat. Génne jeel, yàq jom, jikko ndamoo. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Africain. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Polonais. Ardiiɓe ɓen makiino yen wowwa. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Américain. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Africain. Ardiiɓe ɓen makiino yen wowwa. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Hoore men. Waywa hoore men te waywa goɗɗo. Guinéen. Wawa hoore men, ɗawawa goɗɗo. Yewte lan ɗum ɗon. Wa en wa hoore men, hite waywa goɗɗo. Ardiiɓe men maakiino, ye wawa hoore men. C'est-à-dire, hannde, en waawataa wonde en tant que Africain, ƴetten hoore men, watten portoojo, parce que jamais ɓanndu men ndu no wonta ɓanndu portoojo. Tawi noon portooɓe ɓen colonisé on, haa wayi wa maɓɓe. Portooɓe ɓen, ko ɓe waawi ko colonisugol en. Mais sansugol temmen on, ɓe waawataa, ko en Africain ɓe. Hiɗen duwa ƴettude ko Africain on jeyi kon, jogoɗen ɗum ɗon. Parce que ko ɗum ɗon woni ko sakkitotoɗen. O mélodie mo jouɗon ɗo, ko no créirɗon on? Parce que c'est une mélodie, mo nanɗaa hoore ma mélodie kora, e mo waɗɗo jafe e côté rap. On te dit la vérité. Parce que kora presque ko mamaya walla musique mandeng ɓurata yiɗde. Mais onon, kora on ari jaɓi carrément, ƴetti mélodie, e donc comment vous, ko no créirɗon ɗum ɗo? Il faut. Aywa, bisimilla mawɓe. No anndi ko wiyetee kon ko moko ba on doit expliquer ɗum ɗon. Kono si tawi hawri ɓe jonni paykun kun, paykun kun no waawi aray janngude ba on, après mawɓe ɓen ɓe waaway, voilà, fillitoyde. Sa yi positi question on, positi question on. Mélodie que je te dis. Mélodie mo waɗɗo. C'est-à-dire kora on nder. Kora mi waawaa ɗum fayda e rap ka feƴƴiti. C'est-à-dire instrument on, c'est-à-dire yehi jonni mélodie on ardi mélodie e ko yimuɗon africain. Voilà. Vous faites ça, voilà. Ayi, sa yi min waɗi ɗum ɗon. An tigiri a jentike. Waywa hoore men te waywa goɗɗo Guinéen. Waywa hoore men te waywa goɗɗo Africain. Ardiiɓe ɓen makiino yo waywa hoore men. Donc, bon, kora on. C'est-à-dire, kora on ko Afrique. Sa remarque kala mélodie ko yi'uɗaa ton, a taway ko pur africain. E Kumpaji no waawi wiyeede hannde wonaa e fii Kumpaji men woni e waɗude. Ko fii Guinéen on. Ko fii le culture guinéen. Ko ɗum men woni e waɗde. Parce que musique ko ko wiyata ko maayo. Sa ari e musique on, wata fijir musique on. Sa fijiri musique on, no gasa musique on kañum kadi, si fijiroyiima, ko an woni ko wulloyta. Ko ɗum waɗi menen tigi tigi on kala ko men gollata, men ndaaray, men ndarto, men ndaara, men ndarto, men jannga, moƴƴa e côté culture on. Ko ɗum waɗi. Acca, Ibrahima, naam, mi yii featuring onon e portojo. Te alors que on wii tan wawa porto ɓen, te on waɗi featuring onon e portojo. Comment ça? Non, on non sa, on non no waawi inneede ko américain jo, mais no waawi inneede ko d'origine malien, ko malien jo. Parce que ko siɗɗo, on de Oumou Sangaré. Oumou Sangaré. Oumou Sangaré ko jaaja makko. Donc, ko honno yiidirɗon haa waɗɗon featuring mon? Parce que kanko, en jooni tawi musique, rappeur ɓe Guinée ɓe wonɓe Sénégal ɓe fof, ko honno o suɓata waɗugol featuring en tant que compagnie? Way ɗum ɗon, bon, kanko ko arno ɗo tun fii waɗgol visite seeɗa e nder Afrique on ga. Donc, mo yaha e concert ji ɗin, haa ñande go min fotti e concert. Donc, groupe aji heewɗi joué. Menen min kadi ɓay min joué, min jippike. Donc, o dogi, o hewti min, min yewti. Donc, ɓay min yewti, donc, kanko kadi o haalni min carrément, kanko kadi ko artiste jo. Donc, min échange, donc, seeɗa. Haa o inni waɗi tout possible kadi o yahi haa ka min, o déplacé o ari haa ka min woni ɗon. Donc, min yewti kadi e nder no min yewti non. Tawi kanko kadi ko artiste ko woni ton. Bon, min yewti haa o inni vraiment mo faalano min waɗudu morceau gooto. Tawi oɗo morceau hari min waɗi mo haa gasi. Donc, min inni pourquoi pas min wata mi yaade studio kadi, min jonna mo ton place seeɗa ko watta e nder ɗum on kanko kadi pour yo heewi ton hoore makko. Donc, idée on ko non ardi. Idée on ko non ardi, bon, min naadi mo e nder musique on kan kadi o naadi quoi. Vraiment, musique on kadi comme no oɗo woliri non, ko ran on, parce que comme no yewtiri non, andi africain hannde Allah no okki en ko heewi, kono en annda. Africain, Allah no okki en ko anndaa, okka ɗum portojo, okka ɗum américain jo. Kono en ƴetti ɗum fof ka leydi. Parce que sa ndaari hay rap mon dow fen ɗo, jimbeeru tun e waawi rappude hoore mum. Kora on tun hannde min waawno ƴettu min rappa e hoore mum. Walla laalaɗen, walla ŋeŋeedu. Ɗum fof en jogii, anndanɗaa hoore ma vraiment kala ko teguɗaa mi no waawi yaade. Mais enen en haɓɓiti fannu en ƴettaali ko poto ñon jeyi kon, valoriser naɓen dow, no hara en, bon, na en wata ɗum annande ko. Est-ce que meɗen waawi yiide ŋeŋeedu, kerona et tout ça e samedi le 18? Non, ɗum ɗon no arde, ɗum ɗon aray, inchallah, ɗum ɗon aray. Parce que kumpaji no waawi innede gonkinte ko, minen waawi rapide, kono pay koy ko rapide non, ha. Poco poco on ni, wacca, wucca, ɗum ɗum minen waawi ɗum. On ɓe woni waɗde poco poco. Non, ko exemple tun quoi, dedi sa ɗum ɗum. Mais hannde, vraiment, hannde musique, wona ya ndaaru hannde tun. Musique waɗu mo ndaar ma, ñande teguɗaa mo, seeɗo haa l'an 2050, sa tegi tun waawi ko hannde woni wowlude. Sa ƴetti wono, par exemple, o son kumpaji, Bunkaya Faya, Ray Kabro. Hannde sa tegi mo waawi ko hannde o tega. Ko ɗum woni musique. Musique ko anndanɗaa ma, na ko duwa jibineede hannde, maaya hannde. Hannde sa ndaari kumpaji musique aji men heewɗi. Donc, kala ko teguɗaa waawi ko hannde tega. Donc, ko non min woni liggoraade. Acca, kumpaji, ça fait longtemps ɓe golde fii musique. Mais mi yaali projet album maɓɓe o. Yewtela no projet album o. Non, ko ɗum mi haalanta ma, kumpaji, min araare fii compétition, ko mission min woni. Si ko mais il faut mission, c'est trop dur. Non, mission, non, mission haa ñande ƴetta mo niɓɓi min wonta. Non, mais attendez, miɗo sohli annde projet kumpaji on. Parce que on anndi déjà, Naare si ari, kanko tun en tant que carrière solo mo woni waɗde on, o waɗi 16 morceaux mixtape. Bientôt, ɗum ɗo yaltay woni. Mais kumpaji, ça fait pendant, depuis 10 ans, 15 ans comme ça, kumpaji waɗaali mixtape. C'est vrai. Walla mi yiyaali ɓe yaltini. En tout cas, mais année, ɗi année ji ɗo non, le 2 ans passés, là, vous êtes en train de travailler quand même. Ouais. Mi joni tawi on golle mon ɗen. Vous êtes en train de bosser bien. Donc, gollude e musique on ko lanndi kon. Mais haa jooni menen ko men lanndi kon, nous le mélomane, surtout ma menen, e ɓe fenataa ɓen, kono ko men yiwo men wowlay. Donc, bara men faalaama annde ko honno kumpaji fewndo mixtape on, hara naawigol mbala ko organise ko. Non, menen na mixtape min woni yaltinde, ko album min woni yaltinde. C'est la même chose. Non, c'est pas la même. Mixtape e album wona gootum. Acca, jooni c'est bon. Donc, acca. Parce que miɗo anndi jooni ono yimoɓe fof ngacci yaltinde album. Ko mixtape parce que jooni déjà, bon, album on c'est un peu gauche. Ouais. Haray jama on, bon. Non, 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 là aussi, bon, tu sais, le mixtape, ça dépend. Les albums, ça dépend. Il y a d'autres qui sortent des EP. Voilà. Il y a EP, il y a mixtape, il y a album. Il y a album, voilà. Et tu sais, l'album, c'est tout un projet. Album, ko koto, comment dirais-je? Mixtape et tout ça, quoi. Ouais. Et mixtape. Ko koto EP. EP kadi, voilà, quoi. EP, d'accord. Mais c'est comme ça. Acca, ƴetten premier auditeur, auditrice, ka ɓokku men ɗo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? DJ Bella. Na. Ça va? Ça, c'est Alpha. Ça, c'est Mister Alpha. Nene gotango. Ça fait longtemps et longtemps, man. Oui, oui, mi yawno lagginde umbitagol mairie on quoi. Mi sikki dey ko ɗum waɗi parce que tu te cherches partout. Hay, oui, oui, mi yawno, hay sa mi ndaaro heno naafi, naafi. Oui, mi yawno lagginde, oui. Kono mi anndi alaa toon. Oui. Ça va, no welde? Ça va, alhamdulillah, nan. Ah, nde yaro seeɗa. Alhamdulillah. Bien, merci. No mbaɗa, mo e jam? Himo e jam, Allah no mbaɗan. Saahibo Dia, ñande mi wi ka ɗon de, ka yeeso ɗon tawi ɗo, nanke de, ɗo voyage quoi. Waay, waay, tawi la yehi Kolda min kadi. Waay, o haalni ɗam, o haalni ɗam, o haalni ma quoi, o haalni. O haalni lan, waay. Merci beaucoup, ça va, no welde? Ça va, alhamdulillah. Hannde mi faala ya hiron ɓe invité ɓe an ɗo. Si Naaresi Bunkaya Faya, Kumpaji de Wakam, hiɓe mari samedi le 18. Samedi le 18. Miɗen faala mobilisude jama fof adda ɓe kamma men de Wakam. A hula ɗon gere, a hula sonko, ɗon ko na kan. Mo sonki ɗon haray ko ɗum won ton. Ka kan Wakam ne? Ah, si Allah jaɓi samedi. E samedi aro. Inchallah. Inchallah, yalla non tan, inchallah. Mi yaha, inchallah. Sabu yiwgol ɓe, sabu mi wawi ɗum quoi. Non, e, andi min si waɗi goɗɗum mara, andi. Inchallah. Ko mi woni imam on quoi ton. Ko gotum, inchallah. Mi ara non, mi ara mi hiwriti ɓe ɗon, invité en fof, hara mi ɗo innaɓe, hara bisimilla e tooli quoi. D'accord, d'accord. Merci. Hara ko gotum, inchallah, non ni. D'accord, mi salfa. Eyi, mi hiwriti hara wondaɓe en fof, mi hiwriti kala wonɗo ndaarde émission on, hara mi hiwro ɗon oya, ko ɓe jam wonɗo ɗon, woni merci beaucoup. Voilà, wuuri no ɗo. Ina mi yahuno Guinée, haray mi arti. Merci beaucoup. Mbawon taw moɓɓe no e jam? Ça va, hiɓe jam, alhamdulillah, hiɓe jam direct. D'accord, grand Alpha. Eyi, min mi noddu, mi wuro ma, mi anndi ma, haray mi arti quoi. Merci beaucoup. Si mi gayni émission, nodde alan ka numéro, parce que numéro ma on perdi lan. Inchallah, noddi kadi nani. Ok, inchallah. D'accord. Ok. Merci DJ, merci beaucoup. Haray ko goto, inchallah. Ok, merci beaucoup. Naare ka wonno wonde nane, parce que a walli, oya, faalama wallude. Mi anndi on ɗon faalama nodde kono. Voilà, mais moi je sais, voilà, mi arta ɗon parce qu'on parlait de d'EP, mixtape, album. Et voilà, parce que andi, quiconque dit album, ça demande pas mal de choses, pas mal de moyens et pas mal de cadres, c'est-à-dire artiste on ko wata wonugol e télé ma ngon sengo ɗon kadi. Haray ko mixtape on kan no wi kadi seeɗa partie ji goo, au niveau du coût, du financement et le cadre aussi de travail reste contact le même. Et moi, je sais, aujourd'hui, c'est pas pour défendre Compagnie ou autre chose. Je sais, c'est un groupe qui a du talent, qui a de l'avenir. Ça bosse dans l'ombre, mais min artoya kadi, c'est-à-dire dans une autre séance, et média ou télévisé, là on va parler, c'est-à-dire du nouveau projet du Compagnie qui va bientôt voir jour. Et là on se réserve d'abord, mais focalisons d'abord, mais concentrons-nous, c'est-à-dire sur l'essentiel, sur l'objectif, le 18 mars, au camp Mamelles de Ouakam, parce que ko wonde nde min faala waɗugol, c'est-à-dire ko la Guinée fof, ko Guinéen fof luttata fillade du côté du Sénégal à Dakar ici. C'est pour cela on veut un peu qu'on déploie plus de force sur les questionnaires et voilà, concernant l'organisation interne, les invités et artistes, ko prépara nder ton. Miɗo arde ma ɗo. E maafe, ma Nares, Nares, en artay parce que ɗen heddu 35 minutes. Ka hulu. En artay carrément ka deuxième partie, yewten fii organisation. Voilà, parce que manager kan ɗo, kan kadi mo habbi. Voilà, andi, fewndo ni, mi faalano yo commandere. Si ɗon faala, miɗo waawi hokkude hay 1 heure 30 minutes. Y a pas de problème. Ɗo ko Jama TV. Si andi problème amen on, menen ko amen inna awa. Si men inni awa, y a pas de problème. Ko si men inni awa terto. Parce que menen ko men vrai yette bariɓe. Donc, haray tigi tigi on, kono woriɗa non, Nares. Hannde miɗo anndi, c'est pas la première fois ɗa organise événement e Dakar ɗo. Mais e ngal, a iwi haa ɗo e Tingeji to, a tawti ma ara Dakar, ka capitale ɗo, surtout ma e Wakam, ka Camp Mamelles, organisé on le 18. Est-ce que ɗa waawi la yewde ko honɗum wawɗum marande mélomane ɓen comme no jama on tawrata on le 18 Camp Mamelles? Et DJ Bella, franchement, c'est une belle question parce que c'est le rouge, jaune, vert à l'honneur, vol 1. C'est la première édition. Et mi nota sa mo waɗali, ay so waɗi, mais peut-être aray c'est autrement. C'est-à-dire de réunir tous les artistes guinéens waɗali taw, hein, waɗali taw, autour d'un idéal, d'un projet, c'est-à-dire là on va venir tous défendre, c'est-à-dire le rouge, jaune, vert. Et hannde, hannde mi wata malangol combien de fois les soutiens, les forces, no gasa ɓayre donc réseaux sociaux ɗum yiide, que ce soit les artistes de la nouvelle génération, que ce soit la old school, que ce soit, c'est-à-dire les personnes ressources ou les acteurs culturels, c'est-à-dire ɓe jonnude waɗde maximum on pourvu que événement ɗo e wonu réussite, parce que sagame ɗum ɗo wona une continuité. Parce que sagame limodita ko tun à la première édition là, à chaque semestre, c'est-à-dire à chaque 4 mois, ou à chaque 6 mois, ou voire chaque un an, on va faire des trucs grandioses. Aɗa ne ñanden, jamma on surprise no ton. Parce qu'il y aura pas mal d'artistes d'abord, non seulement des vedettes, des artistes non vedettes, des artistes en herbe, et d'autres artistes aussi internationaux, wiyaɓe leydi goo, ara kadi spécialement pour l'événement là. D'accord. Est-ce que mi fait comprendre? Et avant d'aller loin, et c'est-à-dire côté parti ko côté organisation interne, e mi accida taw e kumpaji, e voilà, mi sakkitoro tout ce qui a fait d'invité truc. D'accord. Parce qu'il est le mieux placé, et voilà. Mais oɗo, comment dirais-je, oɗo Dramé. Hannde mi, en tout cas, kono mi wonani noon. Ɗo motivi fii o concert ɗo, parce que pour la première fois, mi yi'a ɗon organisira ni o concert ɗo motive ɗon kon wanu ni. Promotion ka réseaux sociaux, jama on no wi le 18, si Allah jaɓi kamma mi leƴƴataake. Parce que hay autorité ɓe Guinéen ɓe ɓen, miɗo jenti ka men woni yaade ton kon fof e ngaali ɓe wolude fii mon. Mi anndaa kon to ɗon nasi hun kun es konno ɗo wawi. Ko golle laaɓuɗe, ko awdi joomum. Hari meɗen rêvuno golludugol e yimɓe ɓe anndanta hoore ma, hara hiɓe woni compétence. Parce que ko ɗum ɗon ɓuri sattude e côté organisation. E ko min fotti ɗo e Nares, min yewtidi haa min feppi. Vraiment, ko mi wawata wiide côté organisation e ngal ɗo, si wonaa ko iwri ko Allah, ko mi wawata wiide e jama on fof nooto. Kamma men le 18. Parce que si ko côté sécurité, ɗum ɗon e yewtata ɗum ɗon. Bon, donc, si ko côté ko wiya ko soutien, ɗum ɗon kañum kadi, vraiment, hiɗen, en fof fewndo ɗo hiɗen ko réseaux sociaux ji. E yii ko woni e feƴƴude ton kon. Bon, wona ko africain o woni ko jeyi ɗum. Ko africain o fof woni ko jeyi. Parce que ɗum ɗo wona fii wi'ugol ko pullo, ko soso, ko kisi, ko tooma, ko maninka, ou ko jolfo, ou ko maninka, ou baaga. Ɗum ɗo ko pour guinéen on, pour africain on. Parce que so on ndaari hay ko réseaux sociaux ji, no woodi ivoirien ɓe wonɓe e soutenude événement on. Hannde mi yimama ambiance non ɗo. Voilà. Ko cewkoy koy non, ko cewkoy koy non. Weltano kadi karamoko Mamadou Winda Diabo. Winda Diabo, ouais. Parce que ɓe darike darande nde andanta hoore ma, ko darande, non, c'est que ina nasi, ina nasi. Voilà, ko kamɓe woni baaba événement o, ko kamɓe woni baaba événement o. Ɗon nasi alaa ɗon. Karamoko Mamadou, karamoko Mamadou Winda Diabo, mi wiima. Ko min atti yewde ɓe inni, he, si ɗon faalano on arata. Miɗo wulɗa on, miɗo faalano on yi'ude, miɗo faalano on wallude, mi anndaa ko honto mi rewata, mi waawa on wallude. Si tawii non en tant que mawɗo, mo aduna Allah on fof anndi, wi'ima hari miɗo wulɗa on, miɗo faalano on, miɗo weelano on, miɗo faalano wallude on, mi ronku anndude ko honto mi wallirta on. No, vraiment, a taway ko han wona ɗon. A faami? Te kadi, vraiment, ɓe waɗi ɗon direct vidéo on, so on ndaari vidéo ji ɗin, ko kamɓe atti waɗde taw vidéo. Voilà, si hedditiiɓe ɓen fof no woni ardude ñande wo e ñande, tawa yara vidéo no arde. Ñande wo e ñande, mi anndaa ko appel ji jelu mi heɓata, mi anndaa ko appel ji jelu Nares heɓata, ou Wambagaman, ou manager on. Bon, donc ɗum ɗon ko remerciugol on, onon fof, média ji ɗin fof, e promoteur ɓe ɓen fof, e artiste ɓe Guinéen ɓe wonɓe ɗo e Dakar ɓen, e wonɓe Lagine ɓen, wonɓe ɓen fof partout dal e leyɗe ɗen, haray meɗen weltanii ɓe, meɗen yi'ude soutien ji ɗin. Merci beaucoup. Ɗo weltani jama on ɗo e soutien ɗin, karamoko Mamadou Winda Diabo, ko goonga. En tout cas, soutien on no yiyaade, parce que miɗo anndi ɓe rewi kam on ko ɗum waɗi. Min e ngal ko président Wuri Calere, président Camala Bari Bantiŋe, Sidi Ndeylo, e El Hadj Souma, ko ɓen min anndi no combattre, ko honno yarten ka kumpaji, ko honno yarten min, mais attends, kumpaji hikka ko honto rewri? Hikka ko honto ɓe rewri? Parce que en tout cas, e bon, donc, e kandamji kadi annda hoore ma sereji ɗin fof. Parce que kala ka men yehi, e ɓaawo mon, mi ƴetta micro, mi anndina jama on le 18, on nan ko Mamel. Parce que ɗa anndi ko ɗum waɗi, si ɗen waɗa ɗum, min miɗo mari problème e yimooɓe ɓen fow. Kono non ko mo holli lan kañum haaju makko on na haaju an. Ɗon haray miɗen mari problème. Si a holli lan haaju ma on ko haaju an, haaju an on ko haaju ma, ko wallahi azim mi piiray fii ma e ɓaawo ma. DJ Bella. Ko ɗum ɗon woni objectif an on. Ko pour cela kala ka mi hammi, mi anndintinay jama on samedi le 18. Donc mi sereji ɗin kadi, hiɗen convaincu ɗi fii yo ɓe ar ɓe assista, parce que anndi woɓɓe maɓɓe ne non ko rap. Te rap no woodi marɓe conscience, parce que mi ndaarno Arafa ko ari Grand Théâtre, min no rewɓe men fulɓe fuɗa ɓe no immo baatira mo. Donc mi anndi ɓe yiɗi musique. DJ Bella, ouais. DJ Bella, na kuppugol ma. E sa yi hannde wona Ummu Diallo, Wokam. E hiɓe ño'ude soobiiji. Presque min, Kala ko mi yaari ɓe inna Ummu Jallo rewri ɗo. Kala ko mi yaari ɓe inna Ummu Jallo rewri ɗo. Sa ndaari, comme wona fans club. O waɗo non promotion. Non, sa ndaari wona fans club Kumpaji. Hein? No woodunoo ko yaata wona 50 t-shirt. Ɗin t-shirtiji fop, o wi o okkitiri ɗi ni. Parce que ɗum ɗo fof ko pour soutenugol Kumpaji. Hannde, min ko mi wawata wiide, côté si tawi ko ambiance woni ko Guinéen o woni ko faala, woni ko Africain ɓe ɓe woni ko faala, yo ɓe yahu e samedi. Inchallah, si ɓe immoyike ɓe artoyi, wooday kadi ko ɓe filliti e côté fayande musique, inchallah. Ibrahima, avant mi artu ka Naare, so janngana en liste invité on. Son et lumière, ko honɗum programme on nde gentande ñande, parce que ɗon anndi, voilà. Non, nde ñande, so tawi ko son et lumière tout, inchallah, hay so tawi mesalal majji ɗon ko yiyete, si Allah jaɓi. Hay si mesalal majji. Hay si mesalal majji. Ko fewndo miɗo lanndade son et lumière. Parce que hannde, programme on fof ko ɗon. Ka sonorisation. Parce que miɗo anndi si Bunka, si Naare ƴetti wi woɓɓe goo no waranoo ton, ɗum wowlaaka, tawi ko ampli relais e suusa. Te menen meɗen ɗo si men ni direct men ara e, bon, il faut que anndi ɗum jama on, on assuri son, et puis e lumière ko sansata kadi, kama, parce que on inni ko huunde nde annduɗaa hoore ma, c'est-à-dire mi innaali ko nde waɗaaka ko nde musique urbain guinéen on. Kono non hara no ɓatti ton. Il faut que ndaarnon en sonooji moƴƴuɗi, ndaarnon en lumière moƴƴo, hara en tout cas, arɗo o, arɗo o wiyay no faya, ko faya? Fayande musique. Fayande nden, ah, d'accord, ko fayande musique. Fayande musique. Donc, ko non ñande on quoi. Ok, aɗa faama, fayande musique, donc, waray, hara ɓe, vraiment, hara ɓe ko rendin fata. Ko tigi, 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 tigi. Donc, on rendini haa fati few. Oui, donc, bon, anndi artiste kadi, menen rappeur ɓe, gonko winde ko. Hay sa yoɓaali men fus, kono sa addi tono moƴƴuɗo, haray menen men weltike. C'est ça. Sakkantuma noon, menen men organise hoore amen. Donc, si ko son, fi ko fii son lumière walla goɗɗum sono, ɗum ɗon ta gooto hulu ɗum ɗon. D'accord. Ɗum ɗon ko ley ga jottoɗa nana on son on si Allah jaɓi. D'accord. Inchallah rabbi. Bon, ɗum fof kadi mi conseil on, on anndi kamma men ɗo wonde ɓe mintere ɓe darto lanndo carte d'identité. La régule on ɗon law, anno jama on hay gooto naatowo ton wo, hay gooto lantaake hay e fus. Ko wonta non yahuɗo o kadi wota piiru, wota sonku. Yo yahu yoɓa billet mum on naata. Yo sooduɓe billet ɓen kadi o feƴƴu naata. Min antini on ɗum. Ƴetten goɗɗo ka ligne siyaare nge Nares, ka liste invité. Allez, 78 116 82 38. Allô? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A DJ Bella, ko honno wayi? No marsude ɗay jam? Eyi, yettude Allah. Aliou Camara, animateur, needi e jikkuuji men. Aliou Camara, no wayi ɗay jam? Ah, miɗen e jam, no golle on? Aliou Camara, ko no fewndi, Aliou? Ah, mi jooɗii ni HLM ɗo, DJ Bella. Ah bon? Ah. No, Aliou, ma mi ƴetta ma ka émission ɗo. Ne? Ma mi ƴetta ma jour goo. Mi anndaa, après a nodda la ka numéro an, après mi ƴetta ma ni. Nani? Y a pas de problème. Ko ɗum non wiɗa ñande, parce que avant tout d'abord mi invite ma samedi le 18. Parce que anndi, non, mi invite ma samedi le 18 kamma men. Parce que Ah, oui, c'est ça. Voilà. Min ni mi weltanike ɗon taw invité ɓe mon ɓen. D'accord, d'accord. O weltanaama onon kadi, moƴƴa noon. Mi encourage ɓe ɗon kadi, vraiment, mi weltano ɗon kadi Nares, ensuite participation makko on e fii ko jokka kon quoi. D'accord, d'accord. Merci, champion. Mille merci. Voilà, haray min na tun gonga e nden ñande, koyngal yette Keitaajo. Min ko Keita ɓen yananta quoi. Hara monsieur Ba en ɗon ɓe seytinaali nani. Kamɓe yette soɓɓe nge waɗa ɓe à côté. Ah, d'accord, ella, haray juste ko weltanagol on, surtout DJ Bella, vraiment, hiɗa encourage, patane programme ji ɗin. Ensuite, mi weltano invité ɓen, vraiment. Merci beaucoup, merci Aliou. Ah, merci bien. Ok, samedi tawi gidde Aliou nan. Parce que D'accord, d'accord, ella, ala. Voilà, fotten to yiide, addura yimɓe kadi. Ɓeɗo ɓe joynino, ɓeɗo ko ɓeɗo woni vice-président association de Sare Pandion. Ɓeɗo fii wi'ugol événement on. Ɗum ɗon ɓe geynino fii mum. Mi arta ɗon kadi en même temps sur le président d'honneur de l'événement aussi. Voilà. D'accord. En arta joni ɗum ɗon. Donc, haray kala falaɗo participude, mi hokkay hannde Kumpa Ji tan ka télévision ɗo, kamɓe Nares. Parce que ko événement maɓɓe, ko ɗum ɗo mawɗo ko walliren ɓe. C'est pas question de l'argent et tout ça. Mais si ɓe ari ko en hokku ɓe temps ɓe yewta ko ɓe faala kon, jama on annda, vraiment, focalise o pour le 18. Parce que le 18 yombata. Et puis soirée go ala, concert go ala. Donc, are soutenons musique urbaine on. Voilà. Acca. Ɓen adi ɓe mari clip wiyeteeɗo Sa Yaata Yeeto, en arta e on ɗon kadi kamɓe featuring Abi Fatakol. Salamu aleykum. Allo? Allo, go'o? Allo, ɗiɗi? Ok, merci. Oɗo ko télé on woni jentaade taw. Bon, ko, donc, akken on ɗon ɗon. Haray toujours kono mordanen ɗon. Oy kam mi watti ɗo kon. Wuri Création, ko ɗo yaha to Medina. Kala faala ɗum ɗon. Amadou Badiane, sorry. E PDG on. Kala faala ɗum Macky Sall. Yo yaw ka Wuri Création Medina, ƴetta walla ƴetta numéro on, e 77 017 99, waɗa 30. Voilà, so on waɗi ɗum ɗon, on nodda e Wuri, ya haa ko yettoɗon. Acca ɗo en artu, en ara e clip taw, Kumpaji on, ndaaren ko honno après ɓe janngirta listiiji invité ɓe maɓɓe ɓen. S'il vous plaît, clip featuring Habib Fatako, Kumpaji de Wakam def. Yeah. Happy Fatako Kumpaji. Afrique Wake Up mo gëne immo dow. Ta jaɓu kadi findine. Ɓunndu may mbari. Yaade nde luttu ɓaawo may. Yaade en hikko yeeso may. Yaade nde luttu ɓaawo may. Yaade en ɓunndu may mbari. Yaade nde luttu ɓaawo may. Yaade en hikko yeeso may. Yaade nde luttu ɓaawo may. Yaade. Haldu no yaadu ndu yaaten a yaata yeetotaako miɗo jooɗini sabi ma hettotaako hino ero ono feƴƴa mi hewtitotaako hiɗe fala développement e liggotaako de leydi développataako liggataake hiɓe yoɓude ɓe jawle men ɓe liggotaako hiɓe muccude e jawle men ɓe liggotaako hiɓe voyagirde jawle men ɓe liggotaako hay hay otooje ɗen ko kilim waɗa hiɓe ferma bafe maɓɓe ɗen ɓe ndaarata e ndaaru miskino no ɓiñña no ndaara sengo hiɓe taƴa luwa liɓa mo ɓe liggortaako si o ari hoore maɓɓe o liggortaake si ko hoore miskino o liggorte derte ɓen fof fof ko corrompi wona ko président wona ko ministre wona ko justice wona ko commandant wona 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 ko fof fof iwen ko sonodiro hewten ko ewnagol pullo ko soso kisi ko toma mani ka baga jonindire juuɗe liggoɗen ka leydi men fof fof lagine ka leydi men jonindire juuɗe liggoɗen ka leydi men en fof. Ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade. Wo ko ɓe men yaara yeeso, ko sa talaatataako, goonga hiino fof ko hii, hannde kadi yeddataako, haalde fitta bonna aadi, wota yiɗu sakko ɓatto, aadi jikke bonne tagi, hulen Allah kanko tagi, salo kus ko bonni, bonna aadi, woyni huli. Afrique on no watta yaara so kotto siwa, perte temps fo si rendez-vous, acce debout ɗaɓɓu wakkilo, fiina ngaɓɓindo, fiita sakkito, baafe uddito, lumba gaɗa to, ko jawdi woni to, jawre pottito, respect ɓattito, eto fina daw perte temps ta wattutu, kuddi barkinaago tun ta wattutu, kon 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 perte temps ta uddutu, sakko werna, ngaɓɓindo wakkilo janngo weela, ñande weeɓiti fow no ɓattiti, no holla giggol no ɓayno weela, ɓeydu wakkiraare lakkere ƴaara, ɓiira wicce wona kulle kaale, sende cenɗe ɗen bunga cence cen ɗuyta ɗaanogol, kaale ke keeje si hewta taaragol, ngaɓɓindo wakkilo iwa ka ɓaaragol, tumbu hakkunde iwa ka taaragol. Ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade. Ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en ɓunndu may mbari, yaade nde luttu ɓaawo may, yaade en hikko yeeso may. From Wakam, ɓen ko kamɓe e Habibu Fatako waɗi o featuring ɗo. E manager on naati ka studio, ka plateau Jama TV. Ɓay ɗon anndi min ni on, en hannde ko joɗɗini en ɗo ko pour samedi le 18. Kono mi wurenen non. Kala no faalaaɗo ɗum ɗo dey, wota o yejiɗu dey. Wuuri Création. Si Allah jaɓi e lundi non, si mi arti ko mimo mi daro foppu ya koyɗe haali. Kono na ɗum ɗo mi arto e lundi dey, ko façon, façon. Min ni on ko kesuwal tew. O wi DJ Bella, hi. Han? Ɗo hay régime mo mi hokkay goɗɗum watto. Pour yo jindu annda Wuuri Création no santi commerçant Medina ɗo. Numéro téléphone makko on, kono mi wurene non ko 77, waɗa 017 99 30. 017 99 30. Allez. Assalamu alaikum. On jaaraama. Min alaa ɗon. Alhamdulillah, ɗo nodda men on to ɗo maake honno? Naam. Ɗo nodda men honto ɗo maake honno? Naam? Hiɗo nodda men honto ɗo maake honno? Ok, haray ɓe ɗo ɗali prêt. Acca, Ibrahima Sori, manager Kumpaji, manager de Fire. Fire and the Music. Fire and the Music, voilà. Yes, sir. Ouais, Jang. Big manager. Merci beaucoup. Avant tout d'abord, haray mi DJ Bella Jolie et Jama TV et l'ensemble des téléspectateurs de Jama TV et le DG donc de la télé, à l'occurrence de monsieur Mamadou Ouri. Donc, min non, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hannde no mi ɓeynguure ma nden takko an ɗo. E, mi anndi tun ko alluuje won ɗon ko memmin ɗon kamma men de Wakam samedi le 18. Ɗon ɗon non haray ko mene, mélomane non waawi jannude ɗen alluuje ɗon. Haray ko honɗum marɗa ko yewta e o concert mo wona ɗo waɗeede samedi le 18 mo organise ɗon. Parce que pour la première fois, Sori, mi yiya ɗon organisira ni sifa o concert en tant que manager Kumpaji depuis ko wonduɗen ɗo. Ouais, merci beaucoup, DJ Bella Jolie. Haray question, c'est très pertinente. Haray, toujours, comme l'a dit tout à l'heure, donc, Nares Bunkaya Faya et El Hadj Dramé et Ibou Kumpaji. Donc, concept, haray Fire and the Music on, déjà, ɓe détaillaniima ɗo seeɗa. Parce que hannde concept on, c'est que comment réunir tous les acteurs culturels guinéens autour quand même d'une idée. Donc, hannde, kala yiɗo ɗum ɗo, suka ɗum ɗo, no doit tambitaade. Parce que ko ɗum ɗo waawata en naɓude. Parce que c'est des porteurs de voix, avant tout d'abord. Donc, ils ont une place quand même dans la société. Donc, hannde, ko marsata wo, ko marsata. Hannde, acteur culturel ɓen no doit impliquaade. Parce que eɗen reeni hannde ko woni feƴƴude kon ka aduna, l'injustice ko woni feƴƴude kon, et puis ji buy no feƴƴude ko wayata non. Mais hannde ko kamɓe tun wawata dénoncude ɗum ɗon, vraiment adda message ji, yimɓe waawa faamude le plus vite que possible. En tout cas, yimɓe capta ɗum ɗo waɗan ɗon ka hoore mum, vraiment, en tout cas, pour l'avenir de tout un chacun. D'accord. Merci beaucoup, Ibrahima Sori. Mi sikki tun, ɗe mari invité ɓe moolanaɓe an ɗa hoore ma tawete, si Allah walan no jaɓi concert on samedi, walla à moins, hay si ko adduɓe soutien ɓe, parce que mi anndi e ngal yimɓe ladde enveloppe ji moƴƴa moƴƴa joni non avant concert on, ɗum non fof en yewta fii mum. Donc, ara, mi ƴettata goɗɗo ka ligne. Allez, salamu aleykum. Allo? Allo, oui. On jaaraama, no alaa ɗon? Ah, no marsude ɗay jam? Jam ɗon. Ɗa nodda men honto, ɗa maake honno? Min nodda e Mamadou Wuri, miɗo maaki Grand Dakar. O, ouais. Ɗa wiye Mamadou Wuri, ganda Grand Dakar. Ɗa wayla nodde. Mamadou Wuri. Mamadou Wuri. Eyi, salam. Mamadou Wuri, ɗay jam? No alaa ɗon? Alhamdulillah. Jam ɗon. Acca, merci beaucoup. Mamadou Wuri, a ɗuyte e télé ma o, tawi ko en faamondiri. Si tawi ka haɓɓi digga, a nanay lan ka télé. Yiya lan, nana lan. Yewten ɗum. Ah, naam. Acca, régime. Donc, toujours kala noddo men wo, so faala e men yewtu, a ɗuyta e télé ma on seeɗa, walla pottoɗa télé on seeɗa. Parce que meɗen ɗo ndaarde Jama TV, ko ɗum hirinta on. Ko waɗi min non suumayeeje ɗen fof min hirinay on, so Allah jaɓi. Suumayeeje ɗen fof min hirinay on hay 5 heures du matin. Goɗɗo anta ko sakko ronka sullaade. Sori, mi sikki ɗen mari invité ɓen ɗa hoore ma. Ɓen ɗon uniquement, ko fii concert woni ɓe déplace de ara. No woodi woɓɓe meeɗa arde concert, mais ngal ɓe soutenay structure mon, structure men on de, parce que ko en fof jeyi mo. E ngal ɓe wi, en tout cas, si Allah ɗon ɗon jaɓi, hay e gooto, hay e gooto tultata sakko leeta. Donc, haray concert o fuɗɗoto leere hombo, gasa leere hombo e invité ɓen. Merci beaucoup. Donc, mi ara ɗo, mi précisana ma ɗon, haray DJ Bella, haray o concert ɗo, vraiment, haray wona suga ɗiya concert ji. Parce que ko min wona suga ɗiya concert ji, ko wowanno waɗeede kon, ko min wowno waɗde kon. Parce que hiɗa anndi miɗo wowno waɗde événement. Mais cette fois-ci, min ƴetti anndanɗaa hoore ma dispositif goo. Donc, ngal ɗoo, ko law wona fuɗɗeede. Parce que 20 heures haray déjà bal on udditaama. Ɗum ɗon, ça c'est clair. 20 heures, mi wii ma DJ. Donc, wona accugol han 1 heure du matin ou bien 3 heures du matin, hara inna no arde e concert. Anndi yimɓe men ɓen kadi no mari erreur ɗo moƴƴa. Non, problème jano ɓe mari. Problème moƴƴa. Sincèrement, problème jano non. Dara DJ Bella, sa ndaari moƴƴa, concert ji waɗayɗi ɗo ɗin, par exemple. Ɗo, hara nom du Sénégal ou bien woɓɓe goo. Concert on ko l'heure hombo fuɗɗoto? Woɓɓe goo ko 18 heures. 18 heures. 18 heures, vraiment. 18 heures. Sa ari e 18 heures. 2 heures du matin a hawta walla. Hatta janngo golloya. 0 heure sa haray itti sohla. A itti loko haray anndanɗaa hoore ma. So haray on. Mais sa jooɗike han 3 heures ma 4 heures ka yimɓe hoota non. An ari. Hannde ɗa hoota ɓen Allahu akbar ko. Anndi ɗon haray on metti. Haray no satti seeɗa quoi. Donc cette fois-ci, min mi faala haray yimɓe yo faamu moƴƴa. Vraiment ɓe ara law. Si ɓe ari law, ɓe heɓay ko ɓe faalaa kon. Et puis surtout les artistes invités aussi, woɓɓe goo no ton. Wona accugol anndanɗaa hoore ma inna 2 heures ma 3 heures, ara ƴetta ɗon anndanɗaa hoore ma clé humma inna wattane lankunda. E hoore walla ɓe nano, meɗen haɓɓade fans amen, mi yaada e maɓɓe. Non, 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 non. Si fans ma on no yiɗi ma ka, ko wattoto ma e 18 heures, watto ma ka lié. C'est-à-dire ko ɗum, excuse, mi kupaali ma, ko ɗum sendi en e Nit Doff en, ko ɗum sendi en e Fata en e tout ça. Kamɓe fans ɓen 18 heures ɓe hewti, 20 heures ɓe hewti sur plateau, ɓe waɗi ko ɓe watta kon, ɓe hewti, donc haray fof itti. Mais enen problème men on ko ɗon quoi. Vraiment, haray en tori Guinée en. No wawa match de football. Ouais, ouais. Anndi joueur ɓe nde no naata, ɓe esofo, hiɓe ka nder vestiaire ji nder, haray stade woni plein. Ka. Ɓe yaltay tun fof waɗa, "Oh, soƴa." Parce que ko ɓen ɓe arani. Mais an ɓe aranda ɓe ƴettike ma arde. Mais si tawi ay gonga joueur ɓen ari naati ka nder terrain fuɗɗike jouer heɓi han wa 45 minutes. Acca, donc mi sikki tun ɗon ɓe nani sensibilisation on. Hara en torike jama on. Concert wonɗo e waɗde on samedi le 18. Camp Mamelles de Ouakam. Mo annda non Camp Mamelles wo, yo lanndo ko honto woni Camp Mamelles. Camp Mamelles e nder Sénégal fop, ko nokku ngootu. Ko Ouakam ɗum woni. Donc, si ɗa iwri Ngor, aray ɗo ya jippo sa no ƴawɗa monument on. Arɗa premier doda non, deuxième doda non, ko Camp Mamelles on non. Ko 7TV. Donc haray ko ɗon télévision 7TV. Iwgol kadi Médina, iwgol feƴƴugol ma rond-point on kun, iwgol ka corniche, sa iwi tun ka juulirde, iwgol ma ka juulirde laayɓe ɓen. Ƴawgol ma ɗum feƴƴugol ma rond-point on, ko Camp Mamelles on wonɗa mana ɗon. Si ko menen Ouakam ɗo kam, min ko mi seppiri doy mi yaha. Ɗum ɗon fof no anndi. Haray noon tigi tigi on, avant hoɓɓe ɓen, enen Ouakam ɗo, e miijitoɗen moƴƴa moƴƴa, anten ɓe ko enen e wonde e maɓɓe ɗo bimbi e kiikiiɗe. Donc mo kala e men heɓay haaju e maɓɓe. Haray men torike on, enen Ouakam ɗo, ko niɓɓuɗen wo ko niɓɓuɗon. Awa ko niɓɓuɗen wo ko niɓɓuɗon. 21 heures 0 minute, ko yo taw Ouakam hewti. Hara si men wi, est-ce que Ouakam no nder ga? Hara arooɓe ko enen. Min faamaali o concert. C'est-à-dire arooɓe ɓen ko eto hara ko ɓe buuhino si ɓe naata. C'est-à-dire ko ɗum mi faala e ngal, parce que lan souhaite kumpaaji waɗ ɗum. Parce que en yii rappeur ji, e ɗuma, comment dirais-je, concert ji feƴƴi ɗo. Voilà, wiinooɓe ko kañum ɓen on yii, e voilà, no woniri non non. Ɗon anndi menen min accataake ɓutta. A waawi lan jonde invite, liste invité on, bon, e feƴƴe nokku goo. Oui, merci beaucoup, haray DJ Bella, vraiment, haray, merci beaucoup. Justement, mi ɓeyday tun, e anndanɗaa hoore ma, coɓɓoy ton. Concernant haray organisation. D'accord. Parce que organisation on kan ɗum ɗo wonaa fii mum wonaa haalede hannde kadi. D'accord. Tout est déjà en place. D'accord. Nane mi nani Non, an ka organisateur jo. Merci. Nane mi nani ɗa lanndo ɗo, anndanɗaa hoore ma sonorisation et lumière. Ɗum ɗon on n'en parle même pas. On n'en parle plus de la sonorisation et de la lumière. D'accord. Ɗum ɗon on c'est déjà acquis. D'accord. Parce que ɗum ɗon, ko hay si ko toon a heɓay ɗum ɗon nden ñande nder ton. D'accord. A faami? Parce que ɗa anndi suka na resen ka woni, a anndi addanta ɓen koye matériel o e Dennabo. Ɗa anndi addata ɗum. Non, a sabotu matériel. Non, mi haalante, ko goonga de, mi haalante woni. Ko matos ɗi anndanɗaa hoore ma. Ko goonga de. Voilà. Il y aura des lives, des semi-live et des playback. Il y a semi-live, il y a playback. Ko ɗon no mi faalno arde goy ka question. Semi-live, playback. No live on no wela lan. Ɗe kumpaji no e live, mi lan anndi. Kumpaji si no wawi waɗde. Anndi naare si mi woli, parce que ça, c'est les anciens. Mi wolta ancien ɓe ɓen kam. Ɓe ɗo ko ɗum ɗon ɓe wuuri. Non, non, feere ɗo min numa. Naare kumpaji. Wan baga man, on ɗon kam miɗo anndi boke fof nden ñande hewtano. Ɓay so o wolike miɗo anndi ko ɓe sumbuji on to nanata. Acca. Donc, haray nden ñande, il y a beaucoup de choses, en fait, Diallo Télé. Non, on en parle quand même beaucoup, anndanɗaa hoore ma de talent caché. Wonɓe ɗo anndi chaque fois Bella, mi anndi mi Mais kono mi yiɗo noon, affiche mon on ko, mi annda ko jiwo gooto mi yii ton. Ouais, non, il y a trois, il y a trois femmes là-bas, hein. Non, non, il y a trois. Il y a trois, quatre femmes. Et sans compter aussi, c'est-à-dire, ɓe alaa ko photo, ara ɓe ko liste des artistes. Ɓe alaa ka affiche, mais ɓe ka liste des. Jooni, aka, jooni ɗo e niɓɓo, ha. Jonna liste invité on, ɗo invité ɓen ɗaano. Après, arte, non, en yewtay. Non, ɗa anndi Jama TV ɗo ko ka men. Non, ɗo ka men. Et puis, mi prometti on kadi. Ko en haalu haa yon. Mi prometti on kadi, si Allah jaɓi. Si en gayni concert mon on e samedi. Yontrande e jeudi. Arten remercie on yimɓe mon ɓen. Là, je vous donne ça à cadeau pour que aron remercie on kadi yimɓe mon ɓen. E ndaaren non, après non yewten projet ji arayɗi ɗin e côté ji. Voilà. Ouais, ouais, parce que hannde sa yi o concept ɗo Bella, piihun gootun kadi mi remarque ɓurla welde quoi, e o concept ɗo. Déjà, ko waɗa fayande musique on, regroupe anndanɗa hoore ma, les acteurs culturels, anndanɗa hoore ma. Africaine, parce que mi wawataama wiide tun ko Guinéen, parce que il y a beaucoup de Sénégalais à l'intérieur. A faamude, il y a des Maliens, il y a des Ivoiriens à l'intérieur. Ko ɗum ɓuri mi markude kadi. A faami, ɓe yaajin affaire on, ɓe waɗi ɗum mix. A faami, ko mixa ɗum. Donc hannde, ɗum ɗo tun, c'est une opportunité, anndanɗa hoore ma, pour les acteurs culturels guinéens wonɓe ɗo ɓen, anndanɗa hoore ma, fii yo ɓe heɓu voix ji goo, fii yo ɓe heɓu kadi respect. Donc, telen makka promoteur ɓe, adday ɓe artiste vraiment wona la Guinée, wona nokkeeli goo. A faamude? Hannde, si ɓe waɗi ɗo hannde, si ɓe prouvi ɗo, e samedi ɗo, hein? Aray hannde kadi ko ɗum kadi ɗaɓɓete, hein? Ko ɗettata million ji ma, million ji yaha, yewa to goɗɗo goo ara, o fijanama ɗo 1 heure de temps, 2 heures de temps. Mais tu travailles, tu préfères de travailler avec ceux qui sont là. Kono ɗo menen promoteur o men habbe samedi. Voilà. Promoteur ɓen fof ngal ɗo hiɓe waɗi anndanɗa hoore ma, en tout cas, hondu e muɗum. Président Malal ko ɗum. Donc, président Dia Malal, donc, il sera à la partie. On faami? Avec les autres, a faamude. Donc maintenant, kamɓe kadi ko ɓe ƴetti disposition, ɓe inni si Allah jaɓi, ɓe hollay anndanɗa hoore ma aduna on ko lutte filleɓe. D'accord. Inchallah, ça va aller. Acca. Donc, alje, mayn ka liste invité, arten e kaydi, voilà. Donc, hiɗa anndi, donc, justement, haray liste invité ɓen, hiɗon anndi haray événement on ko innitira haray ko Papi Saga Gueye. Déjà, c'est le président de la jeunesse guinéenne, haray du Sénégal. Du Tog. Ah oui, Tog, il faut, voilà, il faut, voilà. Parce que mo sa inni Papi Saga Gueye, a innaali Tog, haray ko manki. Donc, actuellement même, il est en Guinée, anndanɗa hoore ma pour une vie privée, quand même, o yehi. Mais janngo o ƴettay vol argol, justement pour assistugol faɗɗi janngo, haray concert on. Donc, il devrait même être là avec certains artistes. Mais ɗum ɗon on, mi haala. No ɗen anndi, Saga, ɗen anndi. Ah, ɗon. Ah, ko sa lanndike mo imaamuujo satta. Voilà, a faami. A faami. Ɓen ɗon fof, ɓe aray ka concert. D'accord. Donc, maintenant, sen feƴƴi ɗon, aren kadi haray hiɗen mari parenjo moolanaaɗo. Haray ko président conseiller on haray de Guinée au Sénégal, haray himo inne monsieur Mamadou Wuri Calere. Calere, d'accord. Ɗa anndi vraiment, c'est un grand monsieur, vraiment à remercier. Vraiment, anndanɗa hoore ma à travers ko woni waɗande haray communauté on kon haray e Sénégal ɗo. D'accord. Donc, c'est un grand responsable. Donc, haray kadi, hiɗen mari kadi deuxième invité on kadi comme parrain, haray monsieur Souleymane Bari, commissaire. Donc, président Moyenne Guinée. Président de la Moyenne Guinée. D'accord. Anndanɗa hoore ma, un président vraiment, haray extrêmement, extrêmement, en tout cas, important pour la communauté, vraiment, qui fait la fierté, en tout cas, de la communauté guinéenne. D'accord. Sénégal. Parce que hannde goɗɗo kala ko waɗi ko yo haale. D'accord. Vraiment, himo dari darnde makko, himo wallitaade jamaa on. Donc, haray kanko kadi ɗen salmini mo, haray ka wontiri toon depuis Almadi. Donc, haray hiɗen mari kadi, haray monsieur Kaba, haray PADES, donc c'est le fédéral du PADES au Sénégal. D'accord. Donc, hiɗen mari kadi haray monsieur Yero Diallo, secrétaire général du PADES zone 5. Donc, haray hiɗen mari kadi madame haray Sali Robert Camara, et donc elle est la présidente du bureau des femmes PADES Sénégal. Donc, sen iwi ɗon kadi, haray ɗen mari invité d'honneur, monsieur Diallo Boubacar. Haray kadi femme d'honneur on, hiɗen mari Kadiatou Cissé. Invité d'honneur, Thierno Mamadou Aliou. Sapeur d'honneur, Yacine Diallo. Sapeur d'honneur encore, Thierno Diallo. Prince d'honneur, Ibrahima Teli. Ibrahima Italie, pardon. Ibrahima Italie, pardon. L'italien. C'est l'italien, en fait. Donc, haray femme d'honneur kadi hiɗen mari Aïssatou Diallo. Femme d'honneur kadi, Madame Ramatoulaye Ba. Haray marraine on kadi, hiɗen mari Dieynabou Lafou. Ouais, la grande marraine. Dieynabou Lafou Pikine, non. Pikine, eɗa anndi kadi. Mi wowli e ngal, on tappi kadi, oɗon tappude ɗon. C'est Donc, non, Karamoko Mamadou. On jon, on yewtaaki lan. Awa. Bon, hiɗen mari kadi marraine Oumou Diallo, Wakam. Wakam. Donc, hiɗen mari kadi le Parisien, Monsieur Souleymane. On ɗon ka parrain ɓe kadi tawa. Haray ka garçon d'honneur ɓe kadi ɗen mari Monsieur Alpha Ba. Donc, ka président d'honneur ɓe kadi ɗen mari ton kadi Amadou Wouri. Haray ka invité spécial ɓe kadi ɗen mari Abdourahmane. E marraine ɓen kañum kadi ɗen mari ɗo kadi Mama Bari. Kañuma e Fatimatu, on ɗon ko fille d'honneur. Donc, président d'honneur kañum kadi, Ummu, toujours kadi Ummu. Haray ka fille d'honneur kañum kadi, ɗen mari inneteeɗo ga Adama Diallo. Donc, ka invité spécial ɓe kadi, hiɗen mari inneteeɗo ɗo Baylo Boston. Ka président d'honneur ɓe kadi, Monsieur Mamadou Aliou Camara, depuis Sare Panje. Depuis Aslem, je pense. Oui, oui. Haray il est de Yemberen à Sare Panje. À Sare Panje. Kanko noddi ɗo jooni. Haray noddi ɗo jooni. Donc, voilà. En tout cas, on le remercie au passage. Donc, hiɗen mari kadi ka prince ɓe kadi d'honneur, donc, Monsieur Moussa Guerrier Camara, il est le président, donc, de l'Académie Young Star Boy de Ouakam. Donc, invité d'honneur kañum kadi, hiɗen mari Monsieur Ibrahima Silati. Donc, haray DJ Bella, ko ɓe ɗo woni haray justement invité ɓe men ɓen. Donc, et tant d'autres. Donc, justement, haray e événement on, c'est pour toute la communauté. D'accord. Wona o ma o. Ok. Donc, mi haala ɗo kadi e mot soso kadi seeɗa. Pour certains, parce que no woodi ɓe nanata. Ala fala, non, ma fala de, c'est munaki. C'est, voilà. Mbara Birin Xeebu, muna Jama TV ne iki. Mbara communauté Birin Xeebu, amu findere fulera, sose maninke, forestier, Lagine ke birin kering. Parce que slogan, fayande musique, Lagine fof ko gootum. Donc, en tout cas, parité alaa wi'ugol ɗo, ɗo ko ɗo iwri, ɗo ko ɗo iwri. La quatre régions naturelles guinéennes, en tout cas, ko on anndu, vraiment, la Guinée est une Ko Socogo e wonnoɗaa? Donc, haray Lagine fof ko gootum. Donc, haray, donc, ko ɗum ɗon addi, haray concept on. D'accord. Donc, nanara mbara, en tout cas, Birin Xeebu, Folofi Basse-Côte ma, a siga Haute Guinée ma, a siga Guinée forestière, a siga Moyenne Guinée ma, Lagine ke birin kering. Donc, en tout cas, mbara o birin maxandi, en tout cas, le 18 mars. Samedi lo. Samedi. Samedi na fama. Tinabora nan naki. Voilà. Voilà, Tinabora. Afala Tinabora ne. Voilà. Nan naki. Tinabora. Tinabora. Tina nan tun luri. En tout cas, wo xa fayande musique soutenir. Vraiment, a kino a keyama. Parce que artiste nera, c'est des porteurs de voix guinéens. Wo xa na kolon. Donc, en tout cas, e fena hanna kelri ki. La Guinée ke birin, en tout cas, rassemblé. La Guinée xa fena. Vraiment, la Guinée xa fenara. Donc, en tout cas, hunna keli, nun sewa. Voilà. Donc, samedi, en tout cas, mo birin memeri, kam mamel wo kam. Voilà. À partir de 20 heures. En tout cas, mbara ɲaxalin, mbara wo xeebu, a kino a keyama. Voilà, DJ Bella, juste, voilà, nga sendende sa meni fari, voilà. Parce que, wa ko l'événement naxara, sur le rouge, jaune, vert à l'honneur. Voilà, c'est-à-dire, mu communauté biri mo yandi mane, naxa yo fama, xa fa drapeau rouge, jaune, vert la xumma. A xa na suxu, a xa na suxu, a xa suxu. Voilà, a xa suxu. Ouais, a muna yela xa, parce que c'est pour la patrie, c'est pour la nation, c'est pour l'honneur et pour l'amour de la patrie. Naxa yo fama, xa fa drapeau la rouge, jaune, vert la xumma. Ala ko ngano ma drapeau ma tidi. Au-delà de nos pays, alors que wo ngano la Guinée fe, tongude, yari wo nga la Guinée fe, sugu, wo mbela finna, wo nga matu, wo fan, la Guinée, ɲaxun kiya naxe, wo no malang, alima la Guinée to fan kiya naxe. Ay, munana ma dema, munana ma yanima. Biri nga pata non drapeau rouge, jaune, vert. Wono mi nanda soso ɓen. Wo aroɓe, wo aroɓe. Abo. Ɓe nanata soso ɓen haray e samedi, e samedi, ɓe nanata, ɓe nanata. A fala, a fala, a fala. Voilà. A fala. Voilà, wadu. Onon ɓe ala ɓen fu, onon ɓe nanali ɓen soso ɓen. Non, ɓe famali ko wola ko, parce que ala mo nanta soso. Allo, Badiane, nye. Non, an jitta mi soso ko. Ah, Badiane, Badiane, soso ko falama. Afala min de. Aha Guinée pe, ana aha Guinée sose ama. Na mara sose. Aha Guinée sose nara mo Conakry ne. Mais axa Guinée nara tan xa mara. Mais axa Guinée nara tan xa mara. Est-ce que a tan no ma soso ko pala de? Mais telimile, mais telimile. Mais sinde amulla Guinée kolonga way madi. Mais telimile muna passeport. Sangare ya sose nan do xuna. Akolo ibara fende no, ibara fa fende no, no fa. Alunga traduire kan. Parce que dita la Guinée kera ke malu almu la Guinée kolo. Nata mo fa dembe sose Guinée na ira amu soso ko falama. Nata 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 way nan naki. D'accord. Voilà. Wo fa mo. Aja. Merci beaucoup. Maintenant nani Amadou Badia. Merci. Donc haray tigi tigi menen ko men Guinéen. Vrai, menen ko on est fier. Être Guinéen. Voilà. Kanko non sori wo, a wawata jombude debbo nanoowo soso, hara a nanta soso. Ɗum ɗon non min miɗo anndi o fijay tun woni. PDG on no ɗa ko mo telimile ko ton o janndi, hay armi ware o nanta. Voilà. Kono tigi tigi on, kamɓe ɓe wii, menen fof de men wii, jooni mi alaa e dewre. Kala aroowo ka concert, ka ñanne ɓen. C'est ko concert ñande. Ko fayande musique. Fayande musique. Musique. A on faami. C'est-à-dire ɗon, billahi wallahi tallahi, miɗo, mi faalnoma e samedi hewtu. Allah hewtini, Allah e tawnu jama hono jammo. Amin, amin, amin. Haray addoron drapeau men on rouge jaune vert. Haray ɗon anndi ko on Guinéen, parce que ko en Guinéen. Ko en Guinéen, ko en Guinéen. Samedi le 18 o kamana. Anndi wonaa kuppugol mo. Anen anndi miɗo linte ɗo ka invité ɓe. Minen anndi ala suma. Jaka, non, e jaka mi soti ɗo. Jaka ma gonga ɓe a mawba mban. Mawɓe ɓe. Ala suma mi nanaali karama ko mbaɗi mi nanaali. Ala suma. Mi nanaali. Parce que miɗo jenti kan. Mamadou non. Ko ɗo mi faalno arde. Anndi si fof haalaama. Karama ko Mamadou haalaaka. Hara mi anndi fof, hara ya. Non, hari min sa gonde anndi fuɗɗike ɗum annagol koy. A faami? Anndi gonga ko ya haalu fof sakkitoraaɓe ɗon. A faami? Anndi ko kamɓe gonga. Karama ko Mamadou ko ya fuɗɗoro ɓe a sakkitoraaɓe. Anndi ko Jammalal, anndi ko président Jammalal haalda ko. Anndi o jumaare be kutuba. E kutuba on. Voilà. Bon, maintenant, haray karama ko Mamadou haray winda jaabo, depuis wo kam haray ɓe salminaama. Vraiment, ko kamɓe woni baaba événement on. D'accord. E haray gonga ko ɓen takon, ɓe salmina ka ɓe wontiri ɗon. D'accord. Haray yo Allah accu ɓe ɗo haa ɓooya juuta. Ɓooya juuta. Hakkunde meɗen, vraiment. Wallahi. Ɓe waɗani en ko ɓe waawi kon, hiɓe continue Ɓe wakkili kadi. Waɗugol, ɓe wakkili kadi. Vraiment. Haray toujours ko donagol ɓe moƴƴa. Vraiment, en tout cas, e golleeji ɗin kadi, Allah nawra ɗi yeeso. Donc, haray kadi, hiɗen mari invité jo kadi wonɗo Grand Yoff, haray Monsieur Kaba Grand Yoff. C'est un grand monsieur, vraiment, Sangaré, ah. Haray kanko kadi e Balde le Boss. E vraiment, haray Aliou en fof, vraiment, hikkolɓe Grand Yoff ɓen, haray ɓe habba, haray le 18, inchallah. An hewti Ela Souma, haray président de jeunes Basse Coton, haray Medina Rue 25, haray fop, haray no habba vraiment soutenugol ɓe acteurs culturels ɓe ɗo, les porteurs de voix. Parce que hannde ko enen tout waawi haray tambitaade ɓe. Sen tambitaaki ɓe, haray alaa tambitotooɗo ɓe. D'accord. No wawa hannde ka télé ɗo, onon jogii ɓe presse ɓen hannde. Si on araali ɗo yaltinɗon men, ko hombo anndata fii haray artiste ɓen? Donc, haray c'est l'union qui fait la force, DJ Bella. Haray ko sorry, avant, en tant que manager on, entrée on ko jelu? Parce que no woni Bon, anndi ɓe prévente waɗano. Haray prévente waɗano 2500. Jour J waɗa 3000. Kono ɗum noon prévente waɗirano, c'est pour faciliter la tâche de certains. A faami? Prévente ji no waɗaade ɗum fof ɗi lannino. Donc, jour J ko 3000. Jour J ko 3000. Merci. An lanndii ɗon ko ɗum, jour J 3000. Aɗa faala annde. Kadi noon kadi mi haala ka telen ma ka côté haray sensibilisation, haray yimɓe ɓen comportement ji ɗin. Au niveau de Kammamel. Haray Kammamel, piiji buy, hari no ton hari ɗum sanji jooni. Parce que Kammamel jooni, à partir ka dambugal njanal ley ga, taw, entrée principale. Ka entrée principale on ley ga. Ce qu'il y a ka hoore ngayuri ndi waɗa ɗon. A faami? Ko ɗon anndanɗaa hoore ma vérification fuɗɗoto. Ça, c'est clair. Parce que anndi no woodi woɓɓe goo, anndanɗaa hoore ma no asuware yaata. A faami? Ko ɗon justification a aray. Justification ɗo ya naatu nder ton ɗon. Parce que ɓe wattino Mamel anndanɗaa hoore ma ko wiɗaa ko nane 1500 places. Ɗum ɗon, ɗum, c'est clair. No laaɓi pos. Min ko min tigi yehi landoy. No laaɓi poy. Parce que Allah falaɗo événement ɗo ɓe ilan ko 1500. Voilà. No laaɓi pos. A faami? Donc non, ɓe ƴetti disposition ji ɗettama. A faami? Parce que guerre alaa ton. Hay e huunde alaa ton. Sécurité kan goɗɗo haalta. Ana haɗa sikkude fulɓe, ɗa Guinée en anndaa ko watta gere ɗo. Non, non, non. Anndi ko ɗum waɗi, anndi ko ɗum waɗi Bella. Non, non, anndi ko ɓenta kon. Rappelugol ngol, c'est très important. Ay, ɗa anndi woɓɓe goo kan. Ko Non, ko non, ko non way, ko non. Non, ko voilà, ko non. Voilà. Ko non. Donc, haray ɗon, ko yo mo bee waɗu ko hakkille mum. Ko argol sutena culture guinéen on, africain on. Ko ɗum woni ɗum addude. On tigi yo ardu jam e salam. O hootira e jam e salam. Haray ko ɗum ɗon mo bee lanndaa. D'accord. Haray à partir de 20 heures non, ko yimɓe en anndu. So on haray fuɗɗike. Mo ari ton ɗo e 2, 1 heure du matin, ma 0 heure, tawi kumpaaji feƴƴi ma nares ma goɗɗum, oto lanndito. D'accord. Donc, ton voilà. Jama fof ka. Allez, tour de table, mo kala waynito. Parce que en ñaami 40 minutes presque émission men o. Ok, min mi artano e DJ Bella, juste quelques précisions e manager, ko wonno yettugol ɗo kon côté ko route, ko entrée principale. Parce que fof ko ɗon, contrôle on ko ɗon, parce que ay ticket. Donc, sa alaa ticket dal a feƴƴata ka salle. Voilà, parce que, voilà, un point. Voilà, na ko aru naata nder ton, ara, ils sont pas venus pour le concert. Ouais. Ara perturba jama, on perturba programme, jama ko waɗa ton ko. Ouais. Arɗo yo, c'est-à-dire ticket ko ko ɗon. Sauf nos invités, les grandes personnalités, ouais, ɓe mari accès. Non, hôtesse ɓen ɗon, ɗon hara hôtesse ɓen no jooɗi, no coordonni e wonɓe ɗon, mais voilà. C'est ça. Tu vois. Haray une fois encore de plus, franchement, toroto jama on kadi fof yaara woore needi, yaara avec respect, avec considération, annda ɗum ɗo, c'est pour la Guinée, annda ɗum ɗo, c'est pour la culture guinéenne, annda ɗum ɗo, ko fii rouge, jaune, vert on, ɗum ɗo ko fii drapeau men on, c'est pour notre nation, c'est pour la patrie. Si marsi, marsani fop. Guinéen fof. Si marsi aray, en jonni culture guinéen valeur. Valeur. Ouais. Si marsi, mi fenanta on. Il y a pas mal de projets qui pointent à l'horizon et il y a pas mal, c'est-à-dire d'opérateurs culturels même qui sont au-delà du pays, qui veulent, c'est-à-dire s'intéresser dans le projet à grande échéance de Faya de musique qu'on veut mettre ici en place. Mais, ara men tori jama on ballal e ɗum ɗo, wa wonugol réussite, ara incité woɓɓe goo kadi, ɓe ɓurtu men jonnugol doole, plus de force, plus de moyens, ara waawa waɗugol piiji mawnuɗi, marɗi doole e valeur, ɓuri o première édition ɗo. D'accord. Parce qu'il y a pas mal de trucs, c'est-à-dire, min eɓɓi e eɓɓoore, e télé makko côté culture guinéen, côté Sénégal ici. Acca, PDG, miɗo tori deux caméras jour J, parce que deux rapport, deux présentateurs wonta nder ton, deux caméras, mi yi'a fus, waɗa hay rien d'absolument ko watta mi échappé nder ton. Parce que mi arta e jeudi yontere hannde, ko ɗum watta ka plateau, ka ɓaawo an, ka télévision ɗo, jama on suiva. Parce que min ni o menen men fenata de, wallahi si meɗen fena. Ko woni ko min yii kon waɗata sa ko ñalla. Ɗum ɗon ko clair et net. Donc, haray mi faala deux caméra ɓe annda hoore ma, mi sampayta goɗɗo, mi sampata goɗɗo, gooto be e micro mum, lando jama on kono ɓe yiri concert on, à début à fin. Avec le plus grand questionnaire, merci, voilà, c'est ça. Non, laisse tomber. Parce que nde mi mo questionnaire ɗo annana président Wuri Thielé. Non, c'est comme ça. C'est comme ça. Donc, haray tigi tigi on, haray ko non woni ginen. Haray mi faala yo waynito. Ko mboni attade. Dramé, bye bye. Voilà. Haray ko weltanagol DJ Bella, weltano PDG on, weltano Guinéen ɓe ɓen fop, gila ko fuɗɗinoo haa ko fewndiɗen ɗoo. Haray no weltanii ɓe fop. Parce que hay fus ko mi waawata wiide si wonaa weltanagol ɓe, alaa. Vraiment, yo ɓe aru non e samedi law, yo ɓe aru law. Si ko fijundaaru woni ko ɓe faala, yo ɓe aru ɓe yiyay, inchallah. D'accord. Miɗo weltanoo kañum kadi e Wokam, ɓe anndanta hoore ma jemma e ñalorma ko menen wondi e maɓɓe, Sénégalais ɓe wonɓe takko an ɗon ɓen. Ko ɓe wiyata ɗon, tigi tigi on, haray Njarka, e Ummu en, Aysatu en, e Ablaye en, Mariama Sire, Mohamed, Hasanatu, ɓe fop haray tigi tigi on, miɗo weltanii ɓe. E fans club Kumpaji on, voilà. E association de Sare Panji on, e Guinée fof ko gootum. Haray miɗo weltanii ɓe moƴƴa moƴƴa koye na seeɗa. Merci. Nares, an kadi, waawi waynondirde, jonne rendez-vous samedi le 18. Rendez-vous samedi le 18 mars pour l'honneur et pour l'amour de la patrie, le rouge, jaune, vert, vol 1. Haray ɗon anndi haray fof no fada, fof no foda, tawi gooto tultu, tawi gooto manku. Haray toute la communauté, Toutes les quatre régions naturelles, ne faites pas raconter l'histoire. Déjà, ɗon anndi les PV sont déjà, no woni out, sold out, aray. Tawi gooto manque, venez avec le respect et la considération. On va soulever ici haut le drapeau rouge, jaune, vert. Et weltano kadi toute l'équipe de Jama TV, hawata PDG on, voilà, toute la Dream Team de Guido Jama Production. Et voilà, weltano kadi, ouais, notre big boss, notre big manager, franchement, qui a mené tous les efforts possibles pour que, ouais, cet événement soit une réussite aussi. Et weltano aussi nos collaborateurs qui sont à Zik FM actuellement, les Wan Bagaman, les Diallo Teddy, les Moujada, il y a les Raf Dial de Mike Ora, pas mal de gens qui sont là. Et waɗde combat on pourvu que, ouais, l'événement soit une réussite de taille, quoi. Aray, je suis très, très, très content. Aray, le 18 mars, aray, ko fire. Fire boy. Ko fire. Manager, d'accord, dernier, merci beaucoup. Ah, samedi. Parce que min ko samedi woni tigi tigi on. Voilà. Voilà, kono wirɗa non goy. Mooɓu caméraji ɗin ɗo fof naɓa. Hara, voilà, ƴetta Badiane waɗa ka jiifa ma ɗo. Non, Badiane ɗandi ko menen an kadi. Badiane ɗandi. Donc, haray toujours merci, haray DJ Bila Joli. Haray vraiment mi weltike fota invitation. E min salmina kadi communauté guinéen on fop mo be ka hikkori lando si mo be no e jam ka hikkori ton. Haray nawnuɓe ɓe yo Allah ndikkin ɓe. Amin. Haray nanga ɓen kadi yo Allah haray yaltin ɓe. Haray donc haray o événement ɗo ko événement guinéen fof. Haray meɗen tori haray guinéen on fop vraiment yo won hunde wootere sutena ɗum ɗo. Anda vraiment ko ɗum ɗo tu wawata e naɓude yeeso. D'accord. Parce que hande c'est l'union qui fait la force. D'accord. Hande goɗɗo ko ɓenta kan woto goɗɗo samme mawba yaltita sarire. Ouais. Hande ko ɓurɗen jogondirde wo haray no fanɗi. Donc hande ko calculten ko e haaju ma ko haaju am, haaju oɗo ko haaju am. Donc hande si tawi e waɗiri noon union on, kala ka yawɗen en foolay. Mais ko bonnata piiji ɗin fof vraiment, en tout cas ko yawgol anndanɗa hoore ma yara pêle-mêle quoi, mo be yara sengo. Donc ɗum ɗo wawata en. Hande se mooɓike ko ɗon ɓurten heɓude force. Ɓe innata soso ɓen innay wo honima langue nan kabitani bo. Ko ɗum ɓen taw wo gaboji ɗin ko ɗi ɗuuɗi rewɓe ɓuri marde leyɗi. Donc hande hiɗen fanɗani piiji goo ɗo nder leydi ndin ɗo e ka aduna on fof. Mais ko honɗum okkata en doole? C'est si tawi e waɗi union on. Parce que union on okka en kala ko faalaɗen. En tout cas dans l'entente aussi. Parce que kadi ko yimɓe moɓondiri wo, si tawi haray portal ala ton, wawata haray marsude. D'accord. Donc haray min miɗo salmina moƴƴa moƴƴa vraiment. Ok. Envers haray émission haray Jama TV ɗo an hewta DG on monsieur Wuri et l'ensemble des collaborateurs vraiment de Jama TV. Haray meɗen salmina communauté on fop, an hewta anndanɗa hoorema e responsable men ɓen telema ka ambassade, parce que kadi hunde fof hunde gonga ɓe no mari hoore, ko ala hoore kadi yahata. Si ɗuuɗi koye kadi no yahata. Si ɗuuɗi koye kadi yahata. Donc haray merci beaucoup vraiment, on se donne rendez-vous haray samedi le 18. Le 18. Non, samedi faɗɗi janngo, le 18 yetta soɓɓe ngannda ɗum. D'accord, merci. Samedi faɗɗi janngo. Voilà, merci. Haray merci beaucoup Ibrahima Sori, merci Dramé, merci Nares, et merci aussi Ibou ka Jama TV, kamɓe woni hannde ka plateau men, et merci aussi consultant ɓen fof. En weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa, merci aussi ka régime, ka caméra fof, ko PDG. Donc ara en weltanike mo moƴƴa moƴƴa. Kono mi annditinan tun, min non Macky Sall on kala mo no faala wattaade haa moƴƴa, Labe surtout ma ka julde suumaye ɗo, mo faala ño'aneede Macky Sall, no waawi noddude o numéro ɗo, 77 017 017 99 30, 017 99 30. Donc a noddi on ɗon tun, a hento Wuri Création. Donc paykun kun ndalawol, waw ko ñowgol e paykun jaga, kamɓe woni ñowde ɗum ɗon. Ɓe wi non vraiment kamɓe émission ji an ɗi foray ɓe watta e lan. Dramé non kañ kadi kanko du ala waɗde samedi, parce que ko sinan wonno ton. So gasal ɗo e janngo ko ɗum won ton. Haray merci beaucoup. En salmini jama on fof, en weltanike ɓe. Wonnooɓe ndaarde ɓe fof en weltanike ɗum. Miɗo anndi on weltike, parce que ɗon anndi samedi, seede on weltike samedi, Kamamel heeway e 18h30. Hara fof naati haa heewi tew. Ndaaron kon ɗum feƴƴata nde ñande. Parce que ko présentation ko goo kunni haala kan ka podium ɗuuɗata, ko yimooɓe ɓen woni golle mum ɗen ton. Merci beaucoup à tout le monde. Ciao, on se dit samedi le 18. Merci.